Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Шамилца тахан къамел хургда, да, ханна жол эфирах лаьцна, Мухьаммад Хамбиевца селхана дар самар дийнахь эфир хилар Шамиле. Да, цу хьакъах лаьцна аша къамел деш. До этого в личке созвониться даьдар ваха, юха тӀаккха эфире геана, иштта, цхьа незапланированно хилар яр, но всё-таки эфире геана, иштта решить даь. Цунах къамел дергда вай цхьа, вай мишта дергда хьуна, цхьаккха вӀаши мел разногласия или вӀаши сий тӀе ца кхудаш, иншаллахӀ, цхьа хаза, мел жёсткий критик хургья, хуьлий нагахь санна, но никакого перехода на личности хуьлий, цхьа сий тӀе ца кхудаш, Дала мукъалахь, беркат хургду эфира. ТӀаккха сатуьйсу дуй? Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха сан ала гӀертар хӀун дара, ас товра аьллара, сан юха повторить дергда ас. Цу эфира чу хьан ханаш долу Хамбиевца, Мухьаммадца къамел, иза цхьа двояко кхетадеш дац иза. Это однозначно, иштта цхьа кхоллуш цунах иза е, мнение, что вы, хьанца Мухьаммад иза Россиян дуьхьал болуш болу нах, тӀемалой бале, политикаш бале, блогераш бале, уьш как бы осуждать беш, Мухьаммада конкретно осуждать бу, цунах кхалнах кучамаш тӀе иха, дӀауху яхаш, иштта къамел ду цо. ТӀаккха и ахьа деш долуш долу къамел, это понимается, что ты его поддерживаешь и так далее. Хьанца вот этот момент я хотел бы разъяснить. ТӀаккха цига хьоа йолуш кхо тема яра ош, дӀадолалуш цхьа национализм аьлла дӀадоладалар шуна иза. ТӀаккха юха БаталХьаджи мурдашца йолуш, нохчий БаталХьаджи мурдашца йолуш отношения хьоа яра ош. И политический долу хӀума дара. Суна интересно дара, именно политический дара, да? Хотя, может, и национализма, и БаталХьаджи мурдашца йолу юкъаметтиг можно, сай мнение, короткое отда ас, чтобы все знали, хуьлий. Но общем дара, политический дара, да суна интересно дара. Хьанца дукха дийцира ас вступительно, хьанца цхьа ши-кхо дош аьлча. Вай Дала мукъалахь, бусна вай деш долу къамела пайда хилар сатуьйсу вай, в первую очередь. Вторую очередь, любой уже хьайн вопрос хьал, со вай отвечать дергда. Хьайн ха безам болуш долу хӀума, единственное, сан ха безам болуш долу хӀума ла дергда, хьанца я къамел просто бакъо харцо ха аьнна безам бахьа или хьайн для себя, ну, кхетархьама бахьа или мишта ю цели, единственное. Вай, со хьоьца связи тахана ваьнчу хана, первый телефон ас, связи ваьнчу хана, са хьан мнение яра ха гӀертар. ХӀунда аьлча, хьанца даллалца хьоьга хьийжав со, я смотрел твои ролики, ерриге роликашка хьийжа веций, цхьацца роликашка хьийжав со, цхьацца долу хӀуманца, может, я не был согласен, но, в общем, нормальное отношение яра сан хьанца даллалца хьоьца, цхьа мостагӀалла хан дац сан хьоьца, я цхьа яра саг лаха веза, я саг вен веза, хӀунехь я БаталХьаджи мурдех ву яхаш, иштта отношение хан яц никогда. ТӀаккха и резко ас къамел хьахазачул тӀаьхьа, тӀаккха со воцучохь, тӀаккха вай цхьацца болу вежарий да, Турци бахаш болу, массарна ас хаза дийций, тахана уже хаза доладан ас Турци бахаш болу вежарий, Европе бахаш болу вежарий, тахана Украине цу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш болу цхьацца болу вежарий иштта яйний. И цара йоху сога тахана. Иштта хьалха ролик яйнира шайна, Шамилис хьох лаьцна иштта дош олуш, цхьа что-то, вроде он о тебе нормально высказался, шайн юкъе цхьа нормальное отношение жи аьлла хета тхуна, тӀаккха иза къамел ма дойцу цо аьлла, сога цхьа иштта хетташ бара уьш. Иштта связь ваьннар со хьоьца, фу тхо, экран дӀаюсу, сон вац, сан дӀаю экран да. Гу хьуна. Экран дика гу хьуна. Просто дӀаюккха хуьлий, блокировка оцу санна, соцсеть тӀаккха. Ага. Первый раз такое. Ага. Иштта иза яра сан Ӏалашо. Потом вай къамел деш, аьлларг эфирчу дика хургда вай, хӀунда аьлча наха довза долуш. Иштта аьллара. И я понял, что лучше всего это оговорить. И цундела ши цель яра. Первое, хьан мнение ха, хьо вовза, дика вовза. ШолгӀа дара, вай массарна, вай ладогӀучарна, хьан со санна болчара мнение хила долуш, хьо санна болчара мнение хила долуш, и истина, и ложь, хьан бакъо харцо къастий, иштта Ӏалашо йолуш, хьан дакъа. Наха бакъо харцо къастий атта хила долуш вай къамел ладийгӀаш. Да. Да. Со хьан вопрос хьежу. Хьайн первый вопрос. Да, хӀинц насчёт цу Мухьаммада, хӀинц Ханбиев Мухьаммад, иза бывший министр обороны Ичкерии вара. ТӀаккха шайн гӀазкхаша, цуьнга гӀазкхаша, цу Кадырован, именно Рамзан Кадыровс цара, цуьнан гаргара мел волу саг дӀа а вига, цӀагӀа мел волу кхалнах, маӀанах, оха боби бушунга хьан гаргара нах, оха дуьйцуш дон беций, хьан кхалнаха зина дер ду, син цӀе егги аьлла, лично Рамзан Кадыровс цара, иштта хьуьнахьара Ӏаволваьлла вара иза. Ӏа а волваьлла, и он сейчас перешёл, хӀинц иза дерриг хӀума мега-мегаш царна юкъе вахаш ву. Именно уьш пункташна хӀинц, Я объясняю. Он, это все знают. Иза хӀума ди, иза Кадырован, цуьнан гаргара нах дӀабига, это все известно. То есть это не какой-то там ДӀабига одно, но изнасиловать бы это другое. Это очень серьёзный вопрос. Боби син цӀе егги яхаш, масса ховш ду-кх иза хӀума, это Ну, просто хуьлу хьо чӀогӀа де, шариӀатан последователь ву, именно да, вот, деза динет хьо яхаш ву, хьайра, масни чӀогӀа хили же, хьа любой долу хӀума, действительно, я Дела каламаца, я бӀаьрга кхо теш воцуш, я шарӀанца дуьйш доцуш, хьан хӀума Ӏа аьлча, намного де хьуна страшнее хуже, чем обычно сагаз олучул. Питер, я это прекрасно, я это осознаю, ответственность. Хьан точка зрения, со сай, аз эйса, со дика хетчи, хьан ял дош аьлча, наха такфир лехкажи, ца иштта хӀумаш позици же яц хьа, цу дочу атта сун. ТӀаккха цу Мухьаммадаза ахайна йоху цо. Тхо ду цо дуцураш. Иггар хьалха шайн юххе ханаш болу, шен хьалха бывший болу новкъостий бу цо буцураш, тӀемалой, политикаш. Бейда дӀабахар йоху, бейда дӀабаха, кхалнах кочамаш йохуш бахар йоху цхьацбараш, къайлах. ТӀаккха сий тӀе кхудуш ву-кх иза. И хьо ваха цуьнга ладогӀуш ваха, и в то же время хьесташ ву хьо, иза Рамзан Кадыров хьесташ ву хьо, чӀогӀа дика къонах ву иза яха, иза воцуш санна кхин паччахь ву а вац яха, ерриг регионашка иггар деш ву яха. Деш кхе, хьайн бӀаьрден дош да, хьан хьо дуьйцуш ваха, хьоьга ладугӀуш ваха суна хьанца. Зинахь ду деан, аццу ва яхаш. Хьайн бӀаьрден дош хьо дуьйцуш ваха, хьоьга ладугӀуш ваха суна. Кхета со. Я понимаю. Я тебе объясняю. ТӀаккха иштта къамел деш хилча, иштта къамел деш хилча, тӀаккха нехан шеконаш кхоллу. Тахана хьан Европе ду вай дахаш цхьацбараш. Дайда, дайда, цхьа хӀума сдаться ма даьдий, а дац, цхьа бахьана долуш сдаться, цӀахь проблема жиан сдаться дац. И в то же время цу Ӏаьдал царна нормальный отношения де, къамелаш ду и так далее. ТӀаккха кхоана ма вай йихи Ӏахайча, где гарантии, что они тебе, допустим, тот же Магомед Ханбиев не позвонит? Говори там почти потише. Мухаммад Ханбиев тебе, допустим, не позвонит, или Даудов не позвонит и скажет, допустим, да, Белокиев ву тхуна бале ваьлла, я да Халитов ву тхуна бале ваьлла. Конкретно цуьнан зулам ца дой, мичахь вахаш ваха и так далее. Хьан ял, шоана юкъа чӀогӀа дика отношенеш ю тхуна гуш ерш, чӀогӀа дика отношенеш. Цундела хьуьнчки иштта хьоьга хатта, вот, иштта связь ваьлларх. Нагахь санна Ханбиевс, машалла, Ислам, Белокиев мичахь ваха, ахьа ца олий, оха хьо зулам дан аьлча, тӀаьхьа дан ала дижа юьхьа яхьа, иштта я вопрос. Не то, что он зулам дан, по-братски, как бы, по-братски. МалагӀа де хьуна повод дина аз иштта хӀума ала. Цхьа повод хила ма езий, я цхьа саг сдать ве хила веза аз, я цхьа сага бала бе хила беза аз, я цхьана гучувен хила веза со, цхьа повод хила ма езий, иштта серьёзно претензи ма ю юцур. Цхьа претензи хила, а южо претензи серьёзно, я мала основание цхьа къамели. Са дуккха ца гӀазкхашца, гӀалгӀашца, сийлашца, немцашца я. Дуккха я са отношение. И масала де хьуна, са зуламхой дукха бу, суна са дагожнах дукха бу. Масала, хьан цхьа отношение, хьан дагбон бу юсу, Дела, ислам эккхан, со мича вада дио, основание йоцуш. Серьёзный вопрос. Йийцарца отношение, отношение йийцарца. Хьан зуламхой именно цӀагӀара Ӏаьдал, Ӏаьдал. Не, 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 Ӏаьдал, любой вар яхас. Именно мостагӀа, любой мостагӀа башхал вац малвар. Хьан су зулам дегӀеш, са мостагӀа, ву сун башхал вац Ӏаьдал боху, вали вици. Хьан гарантия, во-первых, но, ну, смотри, уже повод мала яри, хьан алсук именно хьан ца вопрос, хьан Питер, Питер, лично хьоьгара а ца хӀума ден тӀаьхьа сун ден дац. Я ден тӀаьхьа хаза сага вейн вац сун, ден тӀаьхьа. Хули а ца сдать вял, вял, не ца, тиша бел, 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 сун лично вейн дац. Я сам дуч. Хо ден ца сага ден дац. Ха, да, аз да. Ден тӀаьхьа, я сайгар да, я за себя отвечаю. Аз яхар фут. Хьайна схаза ца хилча, хьайн дайна ца хилча, я тебе объясняю, я тебе объясняю. Тхо тахана дай дагӀаш да тхо. Тхан гаргал, смотри, тхан гаргал нах дӀакху. Ахулш. Яр фунех де, кхалнах, маьӀнах ахулш. Яр бежал вя ву. Яр фунех дер. Причём тут я, ас къамел дура? Я тебе объясняю. Яхаш ахулш. Бе из къамел дейт. Юха киллераш хьа ухийт тхуна. Нохчий ухийт, гӀалгӀай ухийт, дӀа казахаш ухийт, боабя меттигаш я вай. Цу Франци боабя меттигаш я, Германия боабя меттигаш я, покушенеш я, да, Тумсо вале, кхавар вале, я меттигаш я. И мы видим любого человека, который дружит с кадыровцами, который с ними не просто дружит там, хоза къамелаш деш, а прям вот хоза къамелаш деш, сан хоза вай вежарий да яхаш. Мы видим в нём потенциальную угрозу, даже саг бехке веций. А что нужно делать? Убивать этого человека или выслать? Как, кого человека? Например, я. Убивать. Депорт е суна, я, Суна, допустим, суна хьажалахь, Шамил, хьажалахь. Суна хьоьгара аз ма аллара, зулам ден дац, никогда ден дац. Цундела хьоьга цхьа зуламаш дий, вообще сан бакъо яц. Амма тахана тхан йолуш йолу кхуза, уза йолуш болу, оха беш болу болх, цу кадыровцашца хьокхубан болу нах, оха цхьа болх бе цӀа бахийта хьожу оха. Тхайга бох балча. ХӀунда аьлча, цара кхоана лом цхьа тийша болх хьан бу цара. Именно а бебба яхац ас. Но иштта хуьлуш ду иза яхар. Хьаьнца Ӏадла тӀогӀота до, Ӏадла тӀе а ваха, мотт яц, оврт вохаз вали? Кхийтинцар хӀума юха. Ӏадла тӀе а ваха, мотт яц, цӀа вайта воккху саг вали? Оса, допустим, хьанца Кадыров, ас айса дер ду хьоьга, то, что я сделал. Хьан, допустим, у Европе цхьацца болу кадыровцаш бар, кадыровцаш царна фотографиш дохуш и так далее. Цхьацца болу нахагара аса Ӏедал белхалошца сотрудничать деш, цаьргара кехаташ хьадаьхна меттигаш я. ЦӀа бахта, лично ас цӀа бахта саг вац, но кехаташ хьадаьхна меттигаш я. Совместно болх беш, хӀунда аьлча тхуна цхьа зулам хуьлун дер цунах. И иштта опасение хуьлу аьлла яхар аса, когда мы видим вот такое. И кхоана лома хьоьга саго хьабан дац, я сам, я иза хӀун дац. Просто люди не будут доверять яхар аса. Хьуна йихи саг Ӏаховг вац, не потому что хьо муса саг ву, я хьо тийша болх болуш саг ву, я хьо цхьа зуламхо ву. Просто лучше не доверять, яъни, иза хӀама дерг ду. То есть репутация йо ю яхар аса, цу кадыровцашца къамел де волавалча, любой чу, шен репутация йовцу. Хьо ваьлла чӀа да, Кадыров счёт, Кадыров ду хӀама. Во-первых, хьан Кадыровца уже хӀама, ас хьуг олу хӀама, мас мо нах кӀол гӀалаш нохчиг мах-мах кеппичинг. Кадыров тхьовра Ахьмад-Хьаьжа муфти волуш дийна ден цахьа, вошал дӀа хьадеш, новкъостал дӀа хьадеш. Селхана гӀалгӀай мехка бала долуш до, нах а Ӏадала а, яра сектанташ ба мехкара арабаха беза, яра бобби беза еш, нах дӀакхучу хьана, Ӏа а хин, официально. Яра сектанташ бац, яра сектант бале, со сектант ву аьлла саг ву иза цхьаъ. ШолгӀа йолчу хьама тахана федеральный розыске болуш болу нах а, дукха нах тахана ши мехка Ӏа чу бага. Цу мехка гӀазкхи мо ван гӀазкхичу хьаба яхча, я нах аз дӀалу бац, я нах аз тӀийца ба, сен хьайна уже доверие тешам аз лор бу баьна, ижа нах лор беш, ижа нах тӀийца ван. ШолгӀа, кхоалгӀа пункт. Эггара тхуна деза ду тхан устазийн цӀара, ши мехка, гӀалгӀай мехка тхуна лаьтта далнзара, из тайпа маьждиг хьадар даьнчу ханна, тхуга аьндар и маьждиг хьаду шуна гӀалгӀай мехка, меттиге белгалъяьккхина. Тхуна цу мехка лаьтта ца делча, ши мехка ачху муртан лаьтта дан, ши цӀара де хьуна, ши кисара из маьждиг хьалда Ӏоттадаьд цо. КхоалгӀа йолчу хьама тахана Даудов Мухьаммад, хьаца а цига йолчу проблема, Ӏадалца хьаца сега бахьаш бу бала, се бохуш бу бехка бийцича, хьан дийшо да ваша маладар да ца хьама, аьлча, хьо Грозный хьачу вогӀе, со дийна ма ву чхьана вахаг ву хьо, хьама эшта дац хьуна, цхьана сагаз пӀелг отта бац хьуна, сагатте деза цхьа. Аьнна, суна килг хьакхудда ву саг ву, ижа нах. ТӀаккха из тайпа ву саг не то, что Мухьаммад Кадыров кхавара, жуьгти вале, гӀазкхи вале, а сага аза лерхӀам йолбаб, саг ас уважать вугу, сага царна са отношение дика хуге, максимально Дала мукъалахь. Амма сагаз леладеш долуш долу къинош, цо ши леладеш долуш долу хьама, цо ши каш хьода, цуна со седа эзарчкахь къинош, вай къинош лехдеккхаш, нехан тӀе лехдеш судить ца бича. Ас цу ши вопрос яхьара саги. Тхан йолуш йолчу в целом са, тхан Баталхаджи мурдех болу буш, нах йолуш йолу отношение, тхайн вошал даьнна дара, тхайн вошал пас всю жизнь хьалилдаьнна дара, о вошал дӀалилда, иза о гӀазкхичунца лилда, моллагӀчунца лилда, лилда декхар ван хецун саг. Иштта тхан цунца отношение. Валаре? Хьажал, тахана Даудов Мухьаммад вали, Хамбиев вали, Кадыров лично соца хьан связи веана. Хьажал, Ислам. Хьо ялх уголовное дело возбудить даьд вай в России. Ялх уголовное дело возбудить даьд суна. Охьа хьуна хӀама дайтар дац, хьан волу нохчийн мехкахь хьа а вей, аха, вах, охьа хьуна цӀа лургда, хьуна квартира лургья, ахча-бохча, машен дерг лоттар ду хьуна, тхо дийна мел ду хьуна Дала хьалкхала хӀама дерг дац хьуна аьлла суна аьлча, бусалба Ӏадала сан бакъо яц из-за личного хорошего отношения ко мне, цара мел даь долуш долу зулам дан ца даь, цара мел боабаь болуш болу нах, цара бусалба дин предать дар дан ца даь, уьш гӀазкхашна бохкабалар иза дан ца даь, сайна даь долуш долу дика хьа а лаьцна, ваха а ваха, царна, шо дика нах ду аьлла, царна юххе аха, сан бакъо яц, бусалба дино бакъо луц суна. ХӀунда аьлча бусалба дино йоху, пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, йоху: если вы видите несправедливость, йоху цо, шуьга иза хувцалой, кулгаца хувца, йоху, делом. Если вы не можете, словом, если словом не можете, хотя бы дегачу царна, дегачу цунца раьза доцуш, инкарло е, йоху цо цунца, хотя бы. ТӀаккха пайхамарс Дала тӀедилла ду вайна иза, цу мостагӀаца мостагӀа леладе. Аль-вара валь-бара яхаш, ша хӀама ду. Аль-вара валь-бара, дружность и непричастность ради Аллаха яхар ду иза. Дружить ради Аллаха и быть, враждовать ради Аллаха. ТӀаккха цу гӀазкхий вай цӀахь хьа а баьхка, гӀалгӀай мехка баьхка бале, нохчийн мехка баьхка бале, сийле мехка баьхка бале, цара мел даь долуш долу зулам вайна ха ма хой, цара мел боабаь болуш болу нохчий, гӀалгӀай. Даже хьан 2010-м, сколько мел гӀалгӀай боабаьб цара, кхалнах, маънах расстреливать беш и так далее. Мел нохчий, 300 тысяч саг вийна цара нохчий, кхы дувца хӀама дац. Царна баха-баха, бохка а бан, яра Хамбиев, Даудов, ахчах, стечкинах, машенах, бохамах, царна бохка а бан, шайна юххе хилаш болу новкъостий, цара кхалнах, маънах дакъуллуш, боабеш, масала, Кадыровс, цхьа саг вара, шен новкъостий хьабуца яхаш пытать веш вара цара иза. ТӀемало вара зӀамсаг. Кхин вукхо хьа ца бийцича, цара куга герз диттира цунна, прострелить даь, кугаш долуш, кхин шен буца бац аьлча, патриот яхар ву, Висмурадов яхаш, Абу Зайд яхаш, моццу. Цо буца бац аьлла, цхьа йоккха, цхьа яа хӀама кечъеш меттиг хан йийса, цхьа доккха яйнаш латташ. Цига дӀа а вага цара иза. Цхьа кинош хуьлу, мультикаш бен бен, цхьа цӀе ийзи, ши дахча оттий, цхьа иштта кхеставеш. Иштта дахча тӀе вихка цара иза. ЦӀе ийза, кхерзаш, иза кхерзаш санна хӀама леладаьд цара цунна, дерриг вогавеш. Юха цу тӀера кхин цо хьа ца дийцича, цу тӀера а ваьккха. Кадыровс аьлла, цига бахьа, цига теш нах бу хьуна уьш, цига латта болуш болу нах бий, тешал деш нах бу хьуна. Хьан, иштта берриш дӀакъовлар йоху цара, цунах хьайогӀуш йолу хьажи, яга хьажи. Кадыровс хьа ца дуций, цун цӀагӀара сесаг, йиша, нана хьайоьллий аьлча, тӀаккха он сломался. ТӀаккха он сломался. Иштта зулам даь болуш болу нахаца царна Ӏахайна. Ош тхуна дика даьд, тхуна маьждиг деттад ош. Тхуна бохам баьб ош, ош со лорвег ву аьлла. Мишта олу аса, царех бусалба нах хетийта хьуна, цара кхестабаь болуш болу наха къахетийта хьуна царех. Цу хӀуманах кхетийта со шуна. Ваьлла. ХӀинца Ӏа юьйцучу моменташ, хӀинца со Европе вах, Европе хьавеана, ахац угӀуз дац де вах со. КӀалхара вах со, лорве со, шун порядок, шун мел йолу хӀума лориг аса. У хӀума йоцург подписать даьд. А вучу ву, пытать баь баьхаш ву, как мала разница ахар. Масала, немцаш бакъ Палестине кхача дӀачетташ, буснах бобужа метти дюна, бог бу, бомб кхиташ, межин дов, динахь биси бирж. Укхуз дюхьана, мудагӀи вей. Ахан кал подписать де, ахар закон. Цига чу дуьхьа, суна Ӏа дуьйцу хӀумаш дайна дац хьуна. ХӀинца Ӏа дуьйцу, Ӏа дӀавихка. Суна сайн ши бӀаьрга тахана гуш ду, тахана Палестин доьзна латта бераш. ХӀаллакбийна латта нах. Масала, дуьхьа, я Франци вина цӀе мишта яра цуьнан, цхьа нохчийн зӀамсаг. Мансур Старый. Цхьа учитель вина. ХӀа, Абдулла. Абдулла. Абдулла дуьхьа, хьан цуьнца теха ваьхьна вийра иза. Укхаза нах бобац укхаза. Ахар бомбаш нах бобац. Укхаза ма дагӀе, мега-мегаш. Укхаза хьан ала цӀа ислам? Шу Делан мостагӀий ду. Ош Палестин нах бобу. Шоана дуьхьал ярда деза, шо везар, шо подписать дан сага дуьхьал ярда деза. Почему я этого не слышу? А именно почему Кадыров? Аз объяснить тоже. Хоза? Хоза. Во-первых, Палестин ювцаш вахо со. Со шорта ролик жон Палестин ювцаш, аз Израиль террористический государство яхаш. То, да, я щас скажу. Из ювцаш вахо со. Со шорта ролик жон. Из дуцац яхар бакъ дац хьуна. Просто канал тӀе ваьлча, просто хьаз яра я Дала мукъ лахь YouTube чу аш тоса гес. Отдельно плейлист ю хьуна сан Палестина аьнна язъяь YouTube чу. Там можно найти про Палестину аз оалаш. Израиль, аз со лувш и так далее. Из цхьаъ да. Во-вторых, Европа керстанех пачхьалкх, ты же согласен, керстанех лаьтташ да ерш. Вай укхаза беженцаш хьадаьхка, да, пайхамар волу зама, Даьла салам-маршал хилда цунна, да, Макка чу, уьш кхестабаьча хана, они переселились как беженцы в Эфиопи, цу ара дӀабахаб уьш. Иштта хьадаьхка да вай. Ер керстанех лаьтташ да, бусалбанех лаьтташ дац. Это чужой дом, чужой монастырь, чужой устав. Какая разница? Где бы ты ни был, ты должен защищать религию ислама. Сога дӀаалийта хьан, Шамиль, дай мне докончить. А аз дувцар, вай дувцар, вай бусалбанех лаьтташ да, вай цӀахь. ГӀалгӀай мохк бале, нохчий мохк бале, сийле мохк бале, это земля мусульман. Вай цӀахь да вай. Мы там дома, на наших землях. А йоах керстанаха, гӀазкхаша: вы будете жить под нами и делать то, что мы вам скажем, йоах. Ты сейчас говоришь другой. Кхы да, да, прямой, конкретно Кадырову. Ну, дай мне, дай мне объяснить, дай мне объяснить. Цара вай коа хьачубаьхка, вай коа хьачубаьхка, шоай закон оттаду йоах цара. Хьачубаьхка Ӏа оттаяь цара. Дуьхьал мел ваьннар цара вужа ва. ТӀаккха вайна юкъе болуш болу нах бий, Дауда вале, Ханбий вале, из гӀалгӀа вале бе вац хьуна суна. Да, мала вале вац хьуна, да. ХӀа, сири вале бе вац хьуна, предатель, да, да, берриг же. Уж ахчах ийце, баха-баха вужа, вай доаде болалу. Керстанех паччахьалкхе вай укхаза хьаяккха, мы даже и думать не должны, хӀана аьлча вай лаьтташ дац ераш. А вай бусалбанех лаьтташ да, под оккупацией дараш. Вай лаьтташ хьадаха гӀерт. ТӀаккха это как небо и земля. Абсолютно ваще доагӀаш масал дац, со ваьлар. ХӀанз Ӏа ювча лаьтташ хьадаха гӀерташ, это уже отдельная тема. А Рамзан дика санна аьлча, цу нах ма боабой яхаш вопрос хьадар аз сога. Аз ахар нах ма боабой аьлча, ахь просто лаьтта тӀа ваьннав хьо, я цара лаьтта. Ай, Рамзан, миччахь вале вай ва яхаш ва, бусалба ва со яхаш, вай юкъе. Какая разница? Нах боабеш саг ю, иудей вале, гӀазкхи вале, нохчи вале, гӀалгӀа вале, ислам вале, шамал вале, зуламхо, зуламхо ва. Ай, ва, ну, яра вай юкъера хьаваьнна предатель ва яхаш. Разницы нету, хьанагӀара ваьнна вале. Предатель вий из тӀаккха, хьоьга хетта хьуна аз? Рамзан вий предатель? Рамзан, на мой взгляд, дуккха дикаш саг ва. Ӏа Рамзанагара гӀалат лохий, хӀанз аз хьоьгара, Ӏа согара лохий, согара 1000 гӀалат корадоагӀаргда хьона. Предатель, нагахь санна хьоьгара предательство яьннай хьоьгара? ГӀалат корадоагӀаргда хьона. Наоборот, Рамзаназа, наоборот, на мой взгляд, Рамзаназа тысячами ден белхаш кхалнахе, Ӏовхача латта цӀий, нохчий ца боабайта, дуккха къахьийгад. Рамзан дӀахьалхе дуккха хӀама даьдецаре, тахан тӀехь нах боабеш, кхалнах тахан мишта хьежаргва со, нохчий, гӀалгӀай кхалсаг ювш, цун кулгаш детташ, изнасиловать. Ва дукха хьо вахарг, Шамиль, цу ше боабу уж. Мичахь боабац уж хьаал тӀаккха? В этом мире боабац, ца боабеш, ай, хьаал, дика да тӀаккха. Ас Ӏа ца хьавали. Ай, хьажал, Шамиль, дукха ваха хьо. Кераста нах уж боабеш хилча, мы не удивляемся. Ца боабеш, зулам, хьан дуьхьал ваьнна саг ца вужа, метта хьахьокхул саг ва, ислам. У дуьне тӀа цхьана метте. Давай дӀайоккху кераста пачхьалкхе. Эгги Сауди, Катари до, тахан Палестине, бусалба нах, эгги бусалба нах бажо метте, оаха укхаза нах дӀачубалийта бац аьнна. Стен хьа а теха, стен хьа а теха. Бусулба нах ногӀун Ӏаш болуш, эгги чӀогӀа болуш бу бусулба нах. Амма Рамзан цигахь тысячи тоннами из кхоьтту, поддержка. Гуманитарная помощь. Гуманитарная помощь. Ца бобуш йолу меттиг хьоькху суг, уккхуза бобуц, и меттиг дикка а хьоькхий. На дад вер узмади дала, яр муса гу адда. Тахан хьалвац вай дёна, справедливости юстохке. Суннатал буй бо, нах бо, тахан бад важ мужик дахад. Салафиты же. Да. А ца дахад, на самом деле, самый идеальный бы иш. Хьанна тхо масточу хӀума кхитта, я зикр даккхи шац, я мовлид дийши шац, ахар лилда, бидӀат, ширк да, мы тут идеальные. Ва кхитта сага ат гӀалатваш, кӀезиг вавижу вали. Ижнах, сусей, я сам знаю. Тахан Ӏадал боху царна бохуш бу. Дийшанах, дийшанах. Аз малыш бу, цхьун гӀо цӀе яхча. ЦӀе яхка, цӀе яхка. Масала, Мержоев Хьусен ва дикки дюхьана, ох, издаш. Цо йихья заявление за чибикка букш нахан. Показания йоху цара, ну, заявление дакъа показания лой, хьуни. Да, Батал Хьажи Мурдя ба буцар. Царна чибикка букш наха показания жани. Цу язя показания, митиз азиша показания. Есак сун вовзуц, а йиша, цхац, а йиша, ас кховсик юхьунаш. Цунах дин хьукум дела как дин, нисху ежолим. Енах сун бовзуц, ама ца секта йикъи быйраш, значит, они тоже преступники, ана. Вал ши бальд цу хьайохцу, что этот человек я не видел, не знаю. Он один из них, значит, он преступник, йохцу. Ас хьуьга хьан сразу дӀаяху. Нагахь сан иштта а ма яхха, иштта дали, без подробностей, если ты правильно. Ас а ма яхха, ас дали, ас харца ду хьуна, ас хьуьга хьанза яху. Муш тепара дали ди хьуна, цун ваха ваха ди хьуна, царна Ӏадалга заявление язйиш вийс. Заявление бусулба наха тӀе, бусулба наха. Бату Хьажи Мурд бусулба хетий хьуна? Бату Хьажи Мурд явар, цхьацвар бусулба хугу, цхьацвар керст хугу, разный хугу цхьаьна. Сагама динчар таган ин ара, сара хьачуваш, таган любой саг динчар авай шоу, хьачу сага ши цугуш къимета хьамдай шоу сагам. Общий дол хукам, сай общий дол кхеташ дол хьам. Сона нийса хетац цхьац дол хьам, ну, цхьа керст ба ал хьам, я не думаю. Да, цхьац нийса, со Ӏаяшна цимнин тӀе, вот цхьац хьамаш су нийса хетац, даже дукха хьамаш нийса хета, да. То же самое, ас хьажла. Хьажи Мурдаш болуш бол наха, е Бату Хьажи Мурдаш бол наха, и аз башхалу юцхун в плане вот этом. Хули, вообще башхалу, я же вам. Цикъа хьабе сунтанах бы до сих пор конкретно Ӏадал ца боккхуш, суг сейг дюхьана, са сей дукха связиш хьан ялча, са тахана, са лац ду хьамуштат, са цхьа ислам эн, е цхьа Кадырова эн хьамдац, со Ичкери бу кегишнаца къамел ду отношение. ГӀалгӀашца е, нохчашца е, сийлашца е, сунта вучин сага царна цхьа мостагӀа ду вац, хьадин миштат, хьо мишту, хьара сага цхьа шийкъа да. Ну, динен хьисапа царна дойду, вулкха, базара, истхалар, вулкхаш, эздел лилду аз любой сага царна. Любой сага царна. Ису запретиша саг вац. Цу диж дойду къанош цинда. Тхьовра ма алара, цхьа шарӀано, дино. Хьукум де, действительно, шарӀ де, уз бизна бошто. Да, со дӀахвадвар шарӀ до эн. Бусу вежи, ваша кхитта. Аз шей несправедливость гучалч, хьажла. Цигичи сук тревон тия доч, хатта хьама доч. Нах къамя буди циги хьай, ишт валим, ишт вуйзях, хьамаш кастер. Не односторонний шарӀ, действительно шарӀ де. ШарӀано хьукум лой, ца сага царна къамел де, бусу дин мегцан. Са да вале ца къамел дац ас. Хьане, с дин де. Серьёзный вопрос я. Дел дин серьёзно. Питер. Ани цхьан сага дезар эн, или цхьан диша сагаз эндер эн. Тахана дуккха дишанах бац Северный Кавказе. Нохчика ба, гӀалгӀашка ба. Хьана, иш цар хьан алцаз. Вай, например, Чумака Хьамза, ши из Рамзан улча ваха уха. Цигичи да суну тарикъа дукха дес, устаз дукха бес. Циг вяга вя хьавен ву. Из диша саг ву. Ай, ази мехкаш месу диша цу. Хьан эндат цу? Хьо мостагӀа ву со хьо вучу вогӀу вац. Хьан эндат цу? Почему он сказал, хьан цӀадуча пункташ ци озжи ву, су ваккха виду кхам гойцин. Ала. В этом, хьан цӀа хьода именно Чумакова лаьца хьама, ши хьам де, две стороны. Первое, шен тарикъат бол нах, Хьажи Мурда бол нах, царцо отношение хьояр, это я не буду комментировать, царц мостагӀа са дац, общий мостагӀа дац, тарикъат вали, Хьажи Мурда вали, Къайла Мурда вали и так далее. Я не согласен с некоторыми моментами, но цхьа мостагӀа дац, цхьа такфириш дежи, у меня этого нет. Мист нах быш, бусулба нах быш, шайн ховш дар дицар лелдара и так далее. Это отдельная тема. Но Кадырова тӀа хӀарди, Кадырова тӀа ухуш. Хьо тха вош ву яхаш, цу юкъе латтар хир Хазбиев Мухьаммад яхаш варг, хьо тха вош ву, тхо хьун веши худду хьун яхаш, Иза недопустимо хӀама ду, абсолютно. Иза Кадыровах ваша мишта хетта аза, иза Дела мостагӀа хилча. Вот. Хьан точка зрения, Ислам? Сан точка, хьан Кадыров сан яц хьуна точка зрения. Общий бусалба динехь хӀукам ду хьуна иза. Цу ден дац хӀукам де, действительно, шарӀ де, цхьана метте дуккха цигахь оза нах Ӏа а хижа, не Рамзан гом вужу бужу бо нах. Действительно, дена, обоих сторон дийшина Ӏа а хижа. ХӀукам де, я сам не видел. Ас хьайга ролик кира сан хьакхас, ас Ӏа де хӀукам де метте. Ингушети, нохчашка тахан хӀукам далур ду аьлла хетий хьуна а хетий, мегаш дац аьлла. Башха дац, Катари халкъ, Сауди Арави халкъ, Нигери халкъ. Башха дац, дийшина. Не личность, личное е. ШарӀ цхьа сагаз Ӏахин деш дац. ШарӀ до вокруг стол дуьхьна, барх ис эт диша. Из мо ду, серьёзно хьан, цхьа сагаз Ӏахин ош хьан дац. Мнениешка хьуьжж, хьадисаш хьакхуллуш, дуккха бабиш боху ба, сагар динчу арвену яхара, цу лохка ду, опас хьан да. Ӏадал боху бар яхья? Ӏадал боху бар яхья? Ӏадал боху бар, сакка керст ву ала, Дела мостагӀа ву ала. Ӏадал боху бар, именно гӀаскашта боху бар, да вай дуцар. Именно. Из момент. Чумак Хьамзат яр, Ӏадал боху бар, мегаш бан. Хьайн хаза ди хьуна. Ролик хазар сун. Ролик ир сун, ролик ир сун. ШоллагӀа Ӏацин дуьхьал къамел дижа, хьа видео ир сун. Иштта аьнна тӀаяхаш. Хьа видео ир сун. Шахьан дейнца сун. Вай, ай декъа мел дац ди? Не, не, ас хьуна кхетташ ву са, я хочу это. Иза, хьажла, из цу аьллаш до хьан ди, я тоже знаю, цу фетваш да, мел кхолвайн, болх бе бегаш да. Бакъ дац хьуна из. Харц дар ду хьуна цу аьллар. Со хьан мнение это тоже гвац, со хьан диша сагвац, диша сагвац. Ну, дай мне объяснить. Вай, сейчас сделаем даже небольшое обращение, а такое, хьан Чумаков вацар камалвар. Масала. Яхар. Ас аьнна яхья? Ха, примерно, что. Ас ца олуш, цига ма во, значит, они согласны с этим мнением. Ну, масала, ЦӀечо Ӏийса. Да. Ха, ЦӀечо Цу аьнна хаза да? Цу, ну, цу аьнна. Ха, ну, сон хаза цу, аьнна, и так далее. Сайн дична хаза дац, ну, цу нихе бол, наха цу, что ФСБ бол, вах мег б, хаза, что меттиг жинцик чкета. И хьац аз яхун. Чумаков Хьамзат вали, именно хьан сунната бохкарш бу хьуна аз буцарш, именно салафиташ бу яхарш. ЦӀечо Ӏийса вали, из нохчи вали, гӀалгӀа вали, нохчашка бу хьуна шоаш салафиташ бу яхаш, кадыровча тӀе къехайна бахаш, шорт бу хьуна. И так далее. Да, Чалаев яхаш, Забит яхаш, Кадырове ближайший. Из ву ши салафит бу яхаш, лелаш бу. Зикр деш вац, хьуна чех зикр деш вац и так далее. Ну, хьан Чумаков хьаецо яр, ЦӀечо Ӏийса хьаецо. Цара, да, зикр де мега дац оалача хана, чехка зикр де мега дац оалача хана. Е цхьац, яр ширк де, яр де оалача хана, они всегда призывали к четырём имамам. Диъ имамо аьннар ди, хьац Абу Ханифа и, иш би, Малик и, Ахмад имам Ханбали и так далее. Цар тӀе товжуш бу уж. Цхьана цу виъ имамаза, цхьана имамаза, бусалба наьха лаьтташта кераста наьха пачхьалкх хьаена, цу кераста наьха пачхьалкхо бусалба наьха лаьтташ оккупировать даьчул тӀехьа бусалба наха цу кераста наьха пачхьалкхе Ӏаьдал балха баха мега ба аьнна, цхьанне аьнна дац хьуна. Мало того, из хьарам да, из мегаш дац аьнна, билгалдаьккха, то есть иджма долуш хӀама ду хьуна из. Е пайхамарс аьнна дац хьуна из, Даьла салам-маршалла хилда цунна, е цун сахьабаш аьнна дац хьуна, Даьла раьза хилва царна, е табиӀинаш аьнна дац хьуна цара, е первый бола учёныйш аьнна дац хьуна цара. Нагахь санна Чумаков Хьамзата хӀинца ладогӀуш хӀума бийш, может, они посмотрят хӀинца. Возможно, е ЦӀечо Ӏийсас из аьнна дале нагахь санна, цара дан йохий, хӀинца юкъ вай царна обращение. ХӀинца аз ях, Хьамзат ях аз, Ӏийса ях аз, хӀинца ер вах, Шамил вах, ер санна дукха кегий нах ба вайна, оаш дувцачоа тӀе а товжуш, хьажал, дийшача наха яра йох, яра йох, цара аьлча тхо, цаьрга ладегӀача хана дола тхо йох агӀа. Иштта Ӏаьдал белхалой болх, хӀинца ахийши балха нах мегаш ба аьле, хьагулдале, из берриг салафиташ ба яхача, берриг хьагулдале, по пунктам Ӏадал тхуна, Ӏаьдал балха ваха мегаргда аьнна, Росгварди, ФСБ, полици, милици, ЦП, балха ваха мегаргда аьле, тхуна Ӏадал, хӀана аьлча оаш из Ӏа ца доле, шун ответственности нах тулбу оаш, хӀинца аз дӀаях. Нах тулбу, хӀана аьлча ер Шамиле оаш дувцачох тийша а тийша хьаду из къамел. Иштта шортта кегий нах ба вайна тахана цу Ӏаьдал белхалой баха, Оаш баха мегаргда аьлла. Иштта хӀанз Эльджаркиев яхаш вар, начальник ЦП, Центр по противодействию экстремизму. ИбрахӀим яхаш. Даьла моастагӀа, конченый Даьла моастагӀа, къинтӀера вала аз, эмоционально дувцарал. Даьла моастагӀа вар из. Албогачиев Абдул-Малик пытать веш, цу юкъе дакъа лаьца саг ва из, билггал ха а ховш. Салафит ва со яхаш лелаш саг ва-кх из. Фетва, иштта къамаьлах тийша-тийша цига балха ваха мегаргва аьлла. ТӀаккха иштта зулам хьадоал яхаш, Чумаков вале, Ӏийса ЦӀечой, оаш деш дола къамаьлах, иштта зулам хьадоал, нах Ӏехалу, виъ имамо мегаргда дац, мегаргдац аьле, бух болабелла тхона. Оаха тхай нах а ховш, беш шоана духьал ответ дергда шоана тӀаккха. Оцу дийша нах хьагулбе, Турци, Европе, оаха Ӏоховшабе, оаш денна дола жоп, оаха ответ дергда шоана. Докажите нам, цига болх бе мегаш да аьлла, хӀунда аьлча ерш тешаш нах ба-кх оаш из мегаш да аьлла. ХӀанз со ваьлар хьона, Шамил, къинтӀера Ислам, саг вахаш вола саг, желательно мичахь ваха веза? Керста наьха пачхьалкхе ваха веза, бусалба наьха пачхьалкхе ваха веза? Юха ала суна, кхийтина ца хилла со. Бусалба саг хьайра мучӀо убеждение вола саг, тем более, бусалба наьха пачхьалкхе ваха веза, керста наьха пачхьалкхе ваха веза? Желательно. Бусалба наьха пачхьалкхе ваха веза, желательно. ТӀаккха мала я, примерно, эггара къоабалйеш йола бусалба пачхьалкх дуьнен? Делахь, тахан шариӀат да аьнна цхьаннахьа иштта сона. Ну, йолча хьанекъера более-менее. Хьа дега къоабал йолча хьанекъера. Делахь хац сона. Хьалоаца, я не знаю. Сауди, да, болча хьанекъера более-менее. Сауди, ну, более или менее, яккхаз. Ну, хӀана, цара нах дӀакхуллуш, пытать беш, боабеш, дукха дийша нах ба цара чубохкуш и так далее. Монархи я цига ца даьлча. ТӀаккха укх дийнахьа ваха моттиг мича я хьона Ӏаяхарам? Иштта да-кх из. Вот иштта да-кх ер хьал. Вайшиъ нийса вуй, де дин харцлуш хила йиш йий? Со Европе ваха безам болуш вац, Шамил. Цудухьа со сайн хьан вац, бусалба наьха лаьттара хьайн цӀа ваха моттиг баллалц бусалба наьха лаьтта хьан вац? Любой дика дале. Бусалба, эггара дикагӀа ба яхаш болу бусалба наха со тахан хьаийца дӀалугу-кх. Цу Россица сотрудничать деш бу-кх уьш. Они сразу же. Гарантия. А? 100%. Ну, дӀалуш бу-кх хӀинца, Дубайера дӀалу, Саудовский дӀачудахийтац, они даже нас не запускают. Ислам, хӀинца, насчёт хӀинца са, тхьовра вай хьайх, хьуна главный интерес хинна же тема именно с Кадыров яхаш яр, ас хьоьга сайн позици даьнна, тхуна цо вошал дац, суна цо нах бобиш бӀаьрбен бац. Ал? Со шарӀе дӀавехе, саг вина ву Рамзан сен, тахана. ХӀана, юьхь дуьхьал этта ду, ас даа дош ду хӀума, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьана саг ала безам ма бац. Я хьоьга, я зунгат суна тӀедогӀу ас, а дац. ХӀана аьлча, эсала дерз ду хьуна, букъ Ӏебаьлча чӀогӀа олуш, юьхь дуьхьал этташ ду хьуна, пхьагал хуьлуш суна, са хӀума дац, хӀума. Нийса. Эсала хӀума дац. Аха, нийса. Юьхь дуьхьал этта ас, а доцура, валлахӀи, а дац ас, я хьоьга, я Рамзанага. Хатта Рамзан, нах бо Рамзанага. Даудов Мухьаммадага хатта де, хаза хутба де хьуна царна нах бобеш дерг, хаза ца хозуш Ӏийна хутба чу хьо. Хатта де а Мухьаммадага, иштта хаза йиш суна яра, яра, хаза мел хаза, хаза мел хаза уже случай, масала де хьуна, бехк боцу саг вина ву яхьа, саг вай вина ву хатта де яхьа. Масала, Халитов Хьасан, хаза хӀу гоккхун замсаг. Халитов Хьасан яхаш. Цуьнан йиши дуцуш дом беца, ерзан яхка фотографиш хьатасара, Мухьаммад Даудовн личный охранник ву-кх, личный охранник. Дика ду. Суна, во-первых, дуьйхьна цу стаса дайн дац. Хатта йиш йий хьан Мухьаммадага? Дика ду, ас ду хьуна. Вай маьӀнах ду, укх дуьнен чу Дала хьайн цӀий-сий лурде аьлла Дала кхелла вай. Ваха, ваха, возможно, бусалба дин ца волуш, хьайн аьтту, хьайн да-нана раьза укх дуьнен. Сахана, са сага, ас тепа хӀума дой, ас сайн позици яхьа хьуна, хьан сага ший некъ бу. Я со хьалъура а вон лег ву хьуна, ас ца лолуш. Я со Ӏачу ваха дуьйхьна, хьуна, сен мугар хьа а де дӀагӀу хьуна укх дуьнен тӀара. Иначе са кхин некъ бац дуьйхьна. ВаллахӀи, сайн йовжа позици ма яхьа. Кхет? Сен иза хьан хьадой? Со кхет, кхет со. Ах, хӀара маьӀ саг должен вац дуьйхьна, сан хотта аз, Мухьаммад, Ӏа даьхта дика карт, Мухьаммад, Ӏа саг вина вий. Хьайн саг вина Ӏа вале, хьайн карт дайта дале. Мухьаммад дӀавах, Ахьмад дӀавах, Рамзан дӀавах, Султан дӀавах. ДӀавах, я, хьан нисдел хьан ду. А яхаш ду, хьан фу тхой, Шамил? Моя хата с краю яхар ду. Ай, къахетий цу хьуна цу йиша? Хьан йиш еций? Хьан бусалба йиш еций? Это уже вопрос. Къахетий хьуна цу, нагахь са Ай, тӀе отта йиш еций хьо цунна тӀаккха? ТӀе отта йиш еций хьо цунна? Это уже кхин вопрос. Эггара хьалха суна Хьасан хьан волав? Хьан йиш хьан велла аьлла суна. Суна йиша къахет. Бехк боцу йиш яле, ваша вале, да вале, нана яле, бехк боцу ва сага молла вале. Цун къа да, аз нийса дац, недопустимо да, хьан нах чу дой. Аз дой, аз да, нах дой, наха да. Суна иза дайна дац, Ислам, суна дайна ца хилча. Хьаца хатта йиш йий вай цу Мухьаммадиг, Дауда, укх чу ваха хьуна, кстати, он здесь сидит. Сан гӀуллакх дац уьш хӀумаш хетта, Ислам. ХӀана аьлча, уьш хӀумаш хетта гӀуллакх дац сан. Нагахь санна со мишта хила веза хой хьуна, Ислам? Аса хоттуш волу саг мишта хила веза хой хьуна? Сайн позиция яхьа хьуна аса. Соьга сан дог лазалаш, действительно, лицемерие йоцуш, действительно, сан дог лазалазаш. Хьайнех, хьо бусулба сан йиша, я хӀама де вий, цхьа хӀама де ма воллий хьо, я болтать де со воллий, ада дац ас. Аьнначул тӀаьхьа дуьйна, я хӀама даьтта ас олий, цхьа действие хила еза сан. Нагахь санна ас аьнначул тӀаьхьа сан действие хугили ас ада ас. Ну, сан действие ца йиш дуьйна, йохур ду ца воллий, я лучше буду промолчать. Иштта сан позиция. МостагӀалла лаца йиш еций хьан цу сага царна просто? Да, ну, мала, суна дайна дац, цу цхьаккха вадагара даьтта дайна дац. Суна цхьа дайна дац. Я не видел. Ас товр доал дар-кх хьадис пайхамара, Даьла салам-маршалла хилда цунна. Если вы не можете, вы можете, йоах цо, кулгаца хувцас несправедливость. Шун аьтту беце багенаца хувцас, дош ала, йоах цунна духьал, харц да из аьле. Аьтту беце тӀаккха хотя бы дегаца инкарло ецанца, йоах. По-своему оалаш ва со, цхьа направление лаьца, массанахьа дӀакхаччалца хьа, Ислам. По-своему оалаш ва со. Не массанахьа дӀакхаччалца со дуьйна, цхьа цель хьалаьца. Ер ва хьона. Харц ва. ХӀанз укхаза вай новкъост ва хьона. ХӀанз укх чу ваха хьона новкъост. Тха общий новкъост ва хьона, ер-м ший цхьа тӀема чакхваьлла. Ислам, оаш ший дов леладе, ший тӀом леладе, оаш. Са бац нахаца тӀом тӀу. ДӀаалийтал хьайна, Шамил, дукха. Ер вай новкъост ва. ТӀемах чакхваьнна, цхьа халонаш лайна, пытать ваьнна, хало лайна саг ва ер. Тха шинне общий новкъост ва укхаза Европе вахаш. Цун гаргара нах ба боабаь, в январе 2017 года, ночь на 27 января, 27 саг вийна. ДагадоагӀий хьона саг вийна яхаш? Интернет хада. Из боабаьр Рамзан Кадырови шича ва хьона цу юкъе. Спортивный канат царна тӀе а тувсаш. Цига Ирасханов Аслан яхар хинна ва хьона чича. Цу йоккха спортзала дехьа комната чу. Из массарна ховш да хьона уж цар боабаьр. Уж нах хьалувцаш видеош я хьона цар, уж нах хьалаьца дӀабига. Хьона из ца ха йиш яц, ты не можешь. А мусор фуд хой, Шамил? Я тебе щас отвечу, отвечу. Иштта ши ледди дӀакъайла, ши бӀаьрг дӀакъайла. Сона хӀама гуц, сона хӀама хазац, я ничего не вижу, яхаш. Да, цӀийш Ӏовхаш комнате, и цӀогӀа детташ, урсаш хьекхаш, комнате, да, яхта, я ничего не вижу, ничего не слышу, яхар, да, а хьадувцар. Ай, нийса бача, ва дукха хьо. Со ваьлар хьона. ЦӀа дувцаш долаш ду, хӀама нах боабаь баьхаш. Сайна ца беш, мишта оал аз, наьха йоахар тӀатежа, алех аз, видео ца хилча. Я не видел. Цудухьа я сам лично, валлахӀи, теш ма вац со. ВаллахӀи, из дайна ма дац сона. ВаллахӀи, шарӀе вахча доказать хӀама ма дац са. Бусалба динца дув ба аьлча, бакъ дув ма бац са. Я не видел лично, не знаю я. Сайна дайна доацаш дола хӀама интернет чу дувцаш хазад сона. Цу хьох интернет чу дукха хӀамаш дувцаш хазад. Ислам, хьох интернет иштта ма дувций. А ер ва хьа, аз мишта хургда хьона? Приятно хургдий хьона? Ӏа сона тхьовра просто Кадыровца къамаьл деш ва аьнна, хьох доверять тхо доаду, аьнна, из тӀекхеллай Ӏа сох. Сразу же. ТӀекхеллай аз хьона. Ну, кхеллай аз хьона, е иштта наха хета аьнна, аьннад аз хьона. Ну, всё равно, дий хьона, из ала дезаш вац хьо. Я тебе не дал никакой основания. Аз хьога юха ях, са Рамзан вале, Даудов вале, Германи немций бале, жугташца, гӀазкхашца отношение йолаш, общественный деятель волаш, нахаца гӀулакх долаш, БатӀал-Хьажа муж никъ цхьа саг зулам дича, Мухьаммад, Деллахь, и саг ву, и зулам ду ву, бо вукх хьаьша аьлча, вопрос решить деш. Деллахь, и зулам дайта дац цо. Хьуна яьннай обращение. Цхьа гранат тӀехь тайра БатӀал-Хьажа муж наха. ЦӀагӀара ши саг лаьцна дӀавугав тахан. ДӀавугача, дий хьона, у шолгӀача гранат тӀехь ду, цхьа 20 шу хьалха, дий хьона, тха да шин, шо цар бизнес яй базар. Цу хана тха да цига ван ву, хӀанз оаш оццул ахча хьацо, е оха тхай пхьа бахьа ба, е оаш, дий хьона, ахча хьалда цхьа миллион доллар дар моццу мел дар хац суна. Чу гранат тетта, берашта кхалнаха е, хьалаьттар Ингушетин. Хьажалахь, уьш кегий нах цӀагӀа болчу ханахьа, уьш луцалца, ши зӀамсага дӀалаьцар, уьш луцалца дина ду, хӀама аьнна дац цо, хьала, ахча дӀадалаш, ван Дауд валлар. Аз, дий хьона, сога телефон тӀера нах, Деллахь, шома, уьш саг тою оз. ЦӀагӀа мо саг дӀавугав ву наьха селхана. Тахана ший дух цӀийх хьаваьнна ву, БатӀал-Хьажа мурда ву, ший Ӏаьдала вадалийж ву, Овшанаьха цхьана зӀамсагаза чу гранат тетта, бераш кхердана, сапёраш бийха, белхаш цхьа хӀама ду оз. Бакъал хьай цига ша къамаьл дале, иштта меттиг хьохгире, аддаре аьнна, соьца кхо-виъ саг связь йоацаш, аз Мухьаммада телефон тӀера, Мухьаммад, иштта болх бу оз. ХӀу чу ваддар она, иштта меттиг ми, иштта меттиг ми, ши нохчий мехка гранаташ Ӏочукхоьссаш, тхо чӀогӀа неприятно да. Е момента, ши моментально со цига юхьан аьнна, аз обода, човхаве, мумал дара аьнна. Соцавир цо, хӀана аьлча, единственное, цо хьоьгӀур, диъ эшаш тхуна тӀеман вола саг, дий хьона, укх чу араваккха, Магас тхуна йогӀур, хӀана аьлча, суна дукха веза дин луш, молла вале, именно дин бахьана долуш. Цхьацца моменташ решить йо, вошал ду, кхаа ду, кхаа ду, ислам, нах бахаш метте, хӀумаш хуьлу хьуна, хьуна веза царех, шайн дов далий, шайн дов долуш далий, шайн дов долча, шайн дов леладе, тӀом болча, шайн тӀом бе, цӀа да, пхьа болча, ши пхьа цӀа ба, кхалсагах кхилгаш дитта, цу дӀакховахи ши де дезар вен, гӀалгӀай къонахаш, нохчий, гӀалгӀай къонахаш, хӀу даш ханат ден. Ӏахуш дийцадар аьлла, цӀамаш дахьам, дӀатӀухи хӀама дахьий. Иштта позиция, ислам. Ца позиция, иштта цунах. Масса да общение къамелаш. Со кхийтар хьуна. Шамиль, хьажал. Вот ты это переводишь в разряд личного. Я это говорю в разряде общественного. Общественного. Тахана, суна цара мел дика дича, сан бакъо яц яха аза, наха даь долуш долу мо дит. Сан бакъо Украине яц санна ваха хьо тӀаккха, дагга Палестине нах герз дӀа а кхуьйсуш, нах бобижна бац Палестине. Ци дӀа уха царна тӀе этта тӀомбаш муьйхьа. Сан дуьхьа. Хьанен дуьхьал, хьанен дуьхьал бежу со? Тахана Россин дуьхьал тӀом бежу, Россин дуьхьал тӀом ба, Украина. Россин дуьхьал. Россин дуьхьал. Я. Якобы, иштта тха мостагӀий ба, хьана тхуна тха 300 тысяч дакъа лаца. Из ми Почему главное? Якобы? По факту, да? Всё. А именно дюхьун, хьанчин дин должен, хьама, иш баби ухьо, да Палестин дибис дош, бирж додаш мети, царг хьама алац а. Шо, ай, Палестин бирж. А санна, цигаш тӀаккха, санна, сан бу, циг цан ду хьан бу цо, чтоб тӀаккха, Палестин бирж, хьо буснаха, цел догдаж вали, именно нохчиш, именно Кадыров, любой бусна догдаж вали, хьа позиции. Циг цан ду хьан бу цо, сан Палестин бирж бахьан долуш. Хьан Украина, да, циг нах бу, Украина ду хьан бу. Украине. Циг ма Украине, Палестине тӀом беш. Украине поддержать тири, Украине поддержать тири, Германи зяй, хьо вахаш ву, Германи зяй. Из ма цу даш тхьур эндри, узар жи мидиви, от цу ахар нах бу бижахи, ахан кал подписать, а цу дачи, аз ахан оли Рамзана ад, кхачин ад, айс ахан цу оли цхаккхана хьа дац, са позиция ишти. Ну, хьо цхьаннахьа маснахьа олуш хьо вали? А со массахьа олуш ву, да, дукха хьо вахварг. Циг хьан алца, ахьан алца ягӀа. Энца, да, дукха хьо вахварг. А ютуб чу са, а, ала пейдан дац, всё равно дюхьун ца тӀе этта, мет гиж вухьа, ас ала пейдан дац. Ай, хӀетте дюхьун Украина. Смотри, ахьама кис путать, да. Тхо, хьажал, тхо гӀазкхашна дуьхьал тхайн мохк мукъ баккха гӀерташ, маьрша баккха гӀерташ дохкуш ду. Тхуна бе чисто шай решен, чисто шай решен или общий бусна, тхо хьадала бусна. Тхайн бусалба дех лаьтта, шай нохчий да а дуцар или яри бусна я юцар? Бусалба дех тхайн Кавказ лаьтташ ду, сийла мохк бале, гӀалгӀай мохк бале, нохчи мохк бале, суна бе баш дац. И тхо, тхуна бе баш дац. Тхо стахана со Марс йий, хьан, да Марс, со цига дӀа а ваха, цига суна гӀазкхи эскар хилча, цига сайга царна дуьхьал тӀом бала велча, цига бе базаш. Польша, иш хьачу богӀий, Польша бе базаш. Германия. А, ладугӀу. Германия иш хьачу богӀий, Германия бе базаш. Украине тахана аьтту бен, Украине даха, Украине бе базаш. Нам без разницы. Тха цель вернуться домой, деоккупировать наши территории, установить наше собственное независимое государство. ГӀазкхи лакки тхо. Он берет на каком континенте? Пожалуйста, не, не, ты же меня обвиняешь в том, почему я это делаю. Пожалуйста, аз я тебе не мешаю и не буду мешать. Езжай, пожалуйста. Хьан обязанность яха аз тхуна йихи даӀот. Хьан обязанность е, Шамиль. Тхуна йихи даӀот обязанность яха, хаза тхо прервать. А дишашна хьан алта затас обязанность аха не. Мала бар ба буцарш. Ер Кавказе мо дишасак, около цхьа 10 тысяч дишасак хуги ер общий халяца чу тӀехьа. Цвар кхераш ва, цацвар цар. Да вахпай, 10 тысяч на екъер дюх кхераш, кхерван, ахча вахкван, баригиш дӀабаьхча, 9 тысяч дӀавахквай, тысяч не сан алта цхьа таба. Ай, чу бохкуш, хьа луцуш, чу бохкуш, мел бала. Дел дин де, важно да, или чу улур да, дел дин. Ай, чу бехкаш, муш дуал цар яхас, иш аьлча, дош аьлча, хьа лаьцна, иш бобеш, мел бобеш, мел чу бехкаш. Кхеча, кхеча, да баха, а, кхеча, да баха, Турция ба, къамел деш, Алла дугӀу, не, не, именно нохчи гӀалгӀашка, хьан, нохчи гӀалгӀашка ву, ва, масала, хьалоцу кхо дюхьан, 20-30 хьаваши кхита, цхьан дишасаг, жохтур сунта да тхо, Ермакови признать диш дац бо, сун вен вац, кхо ви, хотя бы хьаваши кхита, ал дишанах да тхо. Неххой, нохчи, гӀалгӀай, тхо цӀагӀар даьннад, я шо даалархьама, цӀах тхайн проблема хуггун дар. Бакъдар ер да шоан, наха ярх яц шоан, оха тхи дагӀаш запись къамел дац шоан. Хьан алц хотя бы пхесаг хьаваши кхита, пять человек. Дезо, хьац дӀахотта кхой царг. Хьан алц ош, ва нах яхкой. Вот Шайн аьтту, они молчат? Хьажал. Шами далтал. Шайн аьтту беций яха вай цига? Уьш салафиташ бали, суфисташ бали, суна бен-баш яц хьуна, аз юха яха хьуна. Ара а далий, хиджрат а дей, бакъдар дӀаала яха вай нахага. Цига Ӏахайша, шайн ала бакъо, бакъдар ала шайн аьтту беций, харцдар мукъа ма дуца яха вай. Ма ала, Ӏедал баха мегаш бан. ГӀазкхашна дуьхьал тӀом бен арабаьллаш болу нах йовсараш ма ала, преступникаш ма ала. Шайн бакъдар ала аьтту беций, харцдар мукъа ма ала яхаш, хьан вагӀаш ву со, ва Шамил? Ислам. Это же не первый раз я поднимаю. Аха, Ӏаьдалга оццул пайхамара карикатура йича, Къуръан догӀуш хӀутту хьанза, хьо цхьаъ вац хьуна вуьйцур. Шо дуккха ма дийша, дуккха ду тхо яха. Ӏу дах, тхо Ӏу дах. А хьо хьеба хаттуш цу митингаш вайна аха, яккха дӀа а этта. Митингаш конвенция ва дал дукха вахаг. Вай буьйцуш цел бусулба нах бац буьйцурш. А, вар де, со, вай буьйцуш цел цхьа, ва хьал де, суг дӀаводучу хана хьан Палестин тӀе этта. Цу хана геттара гӀор дар. Хьо Палестин тӀе этта води депорт гуьйхьа, кягӀан залзам юьйхьа, цӀа проблема йихьа. Укхус тахана со вугвале а, бусулба нах бобиш метте, се могуш до дош аьнна, цхьа вацци со вугвац, цхьа ву дел догӀу хав. А вай хьан оттац хьо тӀе? А? Вай хьан оттац? Вайх къахета ца хьо? Цу палестинцах бу нохчах, гӀалгӀах къахета ца хьо? Вайн тӀе отта. А сун сначала, а сун ответ да дац? Со се могучана, цигича хану, Къуръан догдуш метте хану со, Палестин метте хану со. Ну, яра бе яхаш ду, хьанца Кадыровс къамел дича къаметтал динчар арвану, цуьнца къамел дар Дала мостагӀа яхаш. Оццу хьан позиция ле, Къуръанаш догдуш. Цуьнца къамел дар, аз Дала мостагӀа ва мича ялар ва Шамил, аз Нах бе яхаш, а цу даш нах бе яхаш. Хьо цхьа вац вуьйцу, хьан общий момент вуьйцу. Хьо цхьа вац, доккха нах бе яхаш. Хьан бац, же Еррул де, у дуьне тӀе эгг Дала деза доста дуй до. Калам, пайхамара, син тӀе кхудуш халш дуй. Аха, хьам хьан алц. Ай, аха, дуьхьал хьан валц. Хьан валш, бу, Сун ве, валлахи, валлахи, арабан. Митинге, Дала мостагӀа ду шо. Дала наӀалт халкъ шон. Ох, шо дӀалилта дац. Шо дуьхьал ерда дес, сун мин я, цхьа один, вайшак. Ай, Европе, митингеш, мел ю иш. Ай, Шамил, хьо просто Не, не, я, а вы те, бусна уже, метте, а вы те, арби, турки, жук, физия, ду, именно разные бусна, ба, а вы те. Это уже отдельно. Хьадвешин из хьаючу метте, ма, вайни къир метте, ми, ю, чис, нохчи гӀалгӀай хьадогӀаш даккхой, вай ю, зу я, ю. Мичахь бӀаргбейн пхьона нохчи гӀалгӀай, мичахь бӀаргбейн пхьона, масала ди хьона, Ахьмадас Палестина бехке е аьлла хьона, жуьгти нийса бахапча. Ахьмадас, Закаев. Закаев, цхьа видеоролик яр, кхуча жуьгтишта, жуьгти бехк бац, тӀелатарш Палестина бан, иштта 100% дац цун, масса осуждать ролик, ус хьуна ни хьуна. Ха, Хамаси аьлар цу бехке, Палестина аьлар цу. Ха, Хамаси аьлар цу бехке, ха. Хамас Палестина, я, Палестина оккупация. Хамас малита. Хамас, цара хьалхбаьлла цхьа, А, подожди, салти бу. Хамаси, Хамас вай санна за независимость. А подожди, бусу вежарий бийш. Я, хан бац. А подожди, бусу вежарий ду хьуна, харц бу иштта лата бици, боб бац, я, къамел мишта хет хьуна. Нийса хетат суна. Вай осудить ма дарий. Аз лично осудить дац, сай канал тӀе. Ден ди хьуна. Именно из момент, именно из момент, я не аз. Ну, аз дедли, я хас. Ну, аз осудить, аз дедли, хьамам ца хьугу сугу шинигир цхьан соцмичет. Целый метиг жми юцуш, хьан абуцуш наха хету дашми хьо Кадыровца къамелаш аз ду. Ну, Кадыров бусу саг волуш, маьждигаш ламаз деш, дуккха ди хьуна дикаш де саг ву, цуьнца къамел дат, хьаца хул, дина бисан бусна бабиж уже метте, Ахьмадас аьнна цунна мегаш хул, масала, цуьнца къамел до мегаш ду из хьанца, Ахьмад, хьо со брат ву, вай къамел де аьлча, цуьнца аз деш допустимо ду из, из къамел деш ву. Суна разница яц, нах бабижа метте, а дош эн поддержать хьо деш вали, соучастник ву, хьо кӀай мишта аьлар, гаишник лаьца, соучастник ву. Значит, цуьнца къамел деш, допустимо ду, уккхус са устаза маьждиг де, суна вулкхуш де, кхыболчу нах вулкхуш де, дикаш де, мунаш де, массанахь де, доцу саг вац, аз яхар хьуна, со всех сторон идеальный, цхьаккха саг вац. Мы все грешны. Почему нельзя с ним общаться, а почему с ним можно? Аз дӀа, Закаев предатель вац. Закаев дин дехка, керста наха дӀадехьал ваьлла, бусалба нах боби лийла вац. Всё. Кадыров Рамзану сан, Кадыров Рамзану лично шен нах пытать баьб, лично нах пытать баьб, лично боби. И он это открыто говорил, открыто. Всё. Хьаяхац. Всё. Хьаях, хьан товр вай къамел деш, Ӏаялар, масал доладеш, пайхамар волчу хана, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, заманахь цхьа саг венал аьлар, зина даьд аз. Иза аьллачул тӀаьхьа пайхамарс аьлла, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, хьайн киг этта баккха хӀун дац? ТӀаккха вукхо аьлла, иштта, зина даьд аз. Барт баьккхахь ма хӀума бац аьлла цо дуьйцуш дом беций. Иштта диъазза тешалла даьчул тӀаьхьа, хьа и ца гӀоттаеха, дӀаваьккха ву-кх иза, вийна ву-кх иза саг, шен дуьхьал азар де. Хьан аьлча, саг йоьллехь хилла ву, саг йоьллехь иза де. То есть, пайхамарас, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шена бӀаьргех хьан бӀаьргдайна доцуш до, бӀаьргдайна доццушехь, просто цо шех тешалла даьтта аьлла, он это воспринял как довод, и он его наказал. Кадыровна дийнахь-буьйсанна Ӏа а хевша, хьан дуьйцуш хьожа нах болх бо, шина кхалнах болх бо, маьӀнах болх бо, массара ответственность хӀугге яхаш, чу а ухуш, кхалнах дӀакхуллуш. Иза нийса хетий хьуна, иза бусалба динца, иза цунах вош мишта олу Ӏа, нехан кхалнах дӀа а кхуллуш, царна Цхьа шин пункта вопрос гера ас хьоьга. Хьан цӀа вучу Ахьмад вий, предатель вац аьлла ван. Хьуна нийса хетачо Шамиль Басаев вий, Джохар Дудаев вий, цӀа волу аьлча, цо суна хаза вай роликаш. Оццул де хьуна справедливый цӀа хьан ваха вац, иза бусалба нах гӀоза дан оццу мах, нах лажлат, мах бусалба дин дан оццу доккха. Дагна цӀий Ӏовттачу ханахь керста дуьхьал бен, уьш боккхачу ханахь. Масхадов вуза, Басаев вуза, массара цара де хьуна, хьан цӀа ву аьлла, цӀа хьан ваха вац иза? Ну, во-первых, Басаев цун куьйгалхо вацара, Басаев не имел права иза дӀавахийта, хьавейта, он мог просто мнение высказать. Иза цхьа де. Масхадов имел право оставить. Но Масхадов в итоге сказал, хьайн волчу болх бе аьлла, в итоге он цига витав цо. После Масхадова Абдул-Халим Садулаев яхар вара хьуна, цо, несмотря на то, что Басаевс ярал къамел деш долуш, несмотря на то, что Масхадова ярал къамел долуш, цо екка дийла вийз Абдул-Халим Садулаев. Дийша саг вара хьуна, кстати, Абдул-Халим Садулаев. Он не был рандомным человеком. Дийша волуш, учёный долуш, талибу Ӏилм долуш саг вара хьуна. Цо шен волчу витав хьуна, болх а беш, цуьнца болх а беш. Абдул-Халим Садулаев вучу ханахь, Рамзан Кадыров цунна тӀера ара а эттахь, видео ю хьуна, цкъа хьайн яйна яц бе яхе? Да, то есть, ну, ты, я думал, видел это видео. Я не видел. Да, это. ТӀера Ӏаян хаче йолуш, дакъа дицан улуш. Кадыровец ву цунна юххе латташ. Шен дайн тол том боцуш хийтат цунна, хаче хьал узи вай цунна, йоху цо. Ӏаян йицина тӀехьара хаче дакъа дицан. Ма узи, йоху Рамзанас. Вай тик ву хьуна. Иштта а вирза. Иштта хӀун яхтя, как да бега, дуцуш том беца, къинтӀера вала. Ваш дик ву хьуна, ва-хьа-хьа яхаш. Хьайн ден хӀун яхтя дал хьуна, хьайн ненан хӀун яхтя дал хьуна яхаш. Дийша волуш волу саг, Абдул-Халим Садулаев, массарна дукха вийза волуш волу сага, иштта къамел деш латташ дакъа, иза конченый шайтӀа, иза Рамзан Кадыров яха. ТӀаккха цунах вош вуссу мишта вал ваш яха? Иззал цо Хьажал, хьан цӀа ючо пунта селхана сабна Чумаков Хьамзас къамел дар да, Ингушетия виъ кхасаг вийри тӀемалой. Шо дехьа угуш кӀа хежа, нах Ӏехабеш. Хьуна хазай иза ролик? Дукха йицана иза видео, йол, это несколько месяцев. В прошлом году даьтта цо иза къамел. Ну, в прошлом году дукха яц, ши шу дукха яц. Иза дийша саг ву яха иза. Цо санна одобрять. Наоборот, дуьхьал, цо одобрять ца дича молчать жмя вари иза. Почему он не промолчал? Хьан примерно вот, иза дакъа, ма вуьтя хазар цо. Вай, мы же здесь с тобой обратились к ним. Шоаш бакъдар дуьйцу аьтту беца, харцо ма юьйцу. Иза ас цо видео яккхарх даг доху Чумаков Хьамзат. Даккхар, ха. Дейниха. Дейни. Иза видео бахьана долуш яккха ма яри ас. Именно из-за этого. Оццул Дела дин Ӏамда бу болуш нах, оццул дуьйцуш хилар дуьхьана, вал Дела дин ховш вац, оццул дуьхьана, порядке жо сагу дера, хьан цу, сон дейн деш, дейн доцуш ду, хьан дедар аьнна, цу мостагӀа санна сиж ву. ТӀаккха лоху гий аз видео, вот, тахана, вот, аз яху, Рамзан Кадыров, Абдул-Халим, Дика да. Абдул-Халим Садулаев. Дика да. Лоху гий аз, хьо кхетта. Аз Рамзана, аз Рамзан Муса гу дуьхьун, нагахь санна оша хьанцтан. ЧӀогӀа дуьхьуна, дин доккха я буш нах. Оццул дуьхьуна, Палестине, су Палестине бобила бираш чӀогӀа къахет, халнахи бираш. А нохчах къахету, гӀалгӀах къахету. Динер ва буссара къахет суна. Ну, цидич, цидич дуьхьуна. Вайбараш хьан буцу цӀа кхетац со. Ас уьш буцу хьуна, Палестине буцуш вахо. Вайбараш хьан буцу цӀа. Тахан данный момент Ингушетия, масала, Ингушетия хьалацуй. ХьанзалцӀа мож лелийто цо, хьанза мож лелийто Ингушетия. Нохчашкахь лелийто. Хиджаб юхту, наоборот, Ӏад ю хиджаб юх. Наркомани дӀаяккхай, колдовство дӀаяккхай. Ух динет мода маьждигаш хьадет. А почему ты не видишь именно хорошее? Почему ты видишь именно, ну, мудрый? Мухьаммад Дауда вари, Ханбиевца къамел дечха хьоьга цхьа маршаллаш дахьийтар цо, писал. Мухьаммад Дауда ви устваш ви, его шурин. Из ву хьуна наркотикаш йохкуш, и половина кадыровского парламента, над которым сидит Даудов, возглавляет, его клиенты, уьш мишта хетта хьуна? ХӀанз цхьа хӀума де хьуна, кхо теш, кхо саг теш отту, аса хӀума леладу бӀаьрдина, цхьа теш, Даудов шен ву хьуна, шолгӀа теш, но сабар де, аса цунна шурина ву хьуна, кхоалгӀа волу теш половина кадыровского парламента ю хьуна, лично цуьнгара наркотикаш ийя нах бовзу-кх суна. Всё, всё. Суна бен бац. ХӀун де деза? Ай, хаттар ца цо Мухьаммад Даудова иштта. Йохка яа яьни? Хьан яра уставаш йохкуш вий аьлла, хаттар ша. Иштта йо? Нохчича ма вара, саг. Хьажа, ас бех ислам яхар, ас мукъа къамел деш вара, фуд цо дуцар аьлла, хотя бы в таком тоне. Ас хаттар тӀехьа дуьхьал, яра бакъ дац опаш бу али. Хьан видео, кхо теш Дел Къуръа ду бу, бӀаьрдина официально Ӏархин шарӀ яшти ду бу, хьан. Вот здесь он сейчас нас слушает. Хьачувала шийцин, он может сюда зайти? Цунна ответ дела ас цунна. Хьан нагахь санна цу яра бакъ дац олий, доказать де, Дел Къуръа ду, кхо теш шиъ болуш де. Иштта хьан дехьа шарӀуна яхаш тайпара. Цхьа кӀезиг ха дӀаяьлча хуьлу, хьан в данный момент нах бодаш бу, если я их назову. Цхьа кӀезиг ха дӀаяьлча, хьан долчу ха да, цунна хотта да ас. ХӀинца ас хотта-хотта цу а олий хьан дуьхьал ту хьан дийца дийха зохал хуьлу цунна ислам. Хьан ял хотта да. ШарӀан царни ас ма яхи, хотта да, хьо кийча волчу ханахь. ТӀаккха хьо кийча вац яхана. ТӀаккха хьо кийча вара да ас. Рамзан Кадыровс, ас хьуна видео тосу гён, Абдулхалим Садулаева дакъа тӀехь цу ишча къамел дечу хана. Рамзан Кадыров хотта я хьанца тӀаккха? Хотта да. Абдул-Малик вин ву саг де хьуна, гесте Ӏадлачаг, а хотти, я му вин ву аша, а цинга хотта да. Абдул-Малик вай ву? Абдул-Малик винарш бари Франции. Ош Абдул-Малик на нохчи вари иза винар. Ош хахцахь вину, шу Дел мостагӀа ден, а цайг хотти, а цинга хотта да. Хола. Абдул-Малик, балу, кхетац. Малик вари нохчи да, ца винар, учитель вину, я винар. Абдуллах. Абдуллах, Абдуллах. Из вин ву саг де хьуна, хахцахь вину ош. Шу Дел мостагӀа де, а цайг хотти, а цинга хотта да. Ер керстанех паччалкх ю. Разница саг вужу, саг разница, разница. Аз яккхай цунах лаьца видео. Хьуна ховри аз цунах видео яккхарг? Ты не знал. Са ю видео. Сун видео бӀаргани сун эн цу та хазантара а. Хьажла. А, хьажла. Керстанех паччалкх, шайда керстанех мехк бахаш болу. Из один. Уз вай в чужом доме, в чужом монастыре, чужой устав. Вай бусалбанех ды яхаш долу лаьтташ, вай под оккупацией долуш, вай цах, хьацах, лаьтта ва ислам, лаьтта мича вай саби бакъу мияц. Хьачбех кап хьо да, диг да, диг да, со хьун хьацах духьал вену хьун, фу да со, хьо весу духьал вену хьун, ацун гуда да. Со вугва или хьи вуйтугва со. Юх ал. Со хьун герз даьккха, урс даьккха, хьо вер тӀехь вену со, хьугу герз да. Сук хьи вуйтугва, я аса вугва. Хьо бусалба саг вий хьо? Бусалба саг ву. Бусалба саг вале, бусалба динца са бакъо яц хьуна духьал хьан. Хьи вийтиг вара? Бусалба динца яхара, иштта даккхас хьан яхача, бусалба пайхамарца ян, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Шин бусалба саго цхьа дов даьлла царна, цхьаьна важа вийна, шакъи жужахате гӀо ву иза аьлла, хьан гӀо ву иза шакъи аьлла, важа вара иза вен гӀерташ. Вен гӀерташ, иза хаза цунна, хӀа. Иза хаза ду цунна. ТӀаккха хьоьга хаттар ду хьуна сан, Абдул-Хьалим Садулаев, хьанца, любой сагах мнение олу яккха, любой сагах, ну да, хьайн хетар олу. Да. Абдул-Хьалим Садулаев дӀакхалха волуш ву, Рамзан Кадыров тӀе этта. Вовза цунна. ЦӀана, вайна цунна, хаза ву хьуна. Цунна вала, цунна хаза. Фу хета хьуна? Хаза вац. Аслан Масхадовн некъ фу хета хьуна тӀаккха? Нийса некъ ду, къобал бо аз, любой чу любой. Къобал бой хетта ас. Цун некъ къобал бой а? Со Аслан Масхадов вовчун хан ва вовза цунна, я его не знаю. Ас Аслан Масхадова оценка беш хила, цу хьам ховш хила веза со Ислам, Делахь, цу хьан тахан масала, Кадырова, хьам, хьан алас, ас вовза цунна, тлюж бӀаргвин. Цу хьалдаш хьам бӀаргвус цунна. Ас Масхадов волчу хан долу хьамаш, хьан цунна, ас дӀакхалха дукха еций, цу лелда хьамаш. В 2005-м, кстати, сегодня годовщина, 8 марта, дӀакхалха. Дала декъал ву, дӀа ма кхалва, буссаг. Иза ду вай дӀакхалхачарах. Суна бӀаргвуш хьама оценка йолу гец. Хьан яц? Ал. ТӀаккха хьоьга хаттар ду сан, Кодзоев Мамусик яхаш дагавогӀу хьуна вийна? Ингушетия вийра цхьа ши-кхо шо. Цхьа вийна къамел дара цунах, хӀа? ХӀа, ма видео яра из вуш. Из вийр нийса хийтирий хьуна? Бехк боцу саг ве харц да, любой чу вуй. Из бехк боцу саг вуц из. Именно из вер нийса хийтирий хьуна? Валлахи, цу фу хац суна, цу хӀу леладаьд хац суна, Ислам. Я не знаю, цо сопротивление яйта цо, цо хӀу даьд хац суна. Не знаю я. Бехк боцу саг. ГӀалгӀай менташ да этта, гӀалгӀай менташ палочка этта, со ца веа, гӀазкхий спецназо герз Ӏадхьитта вийра из шай. Цу доцчу яр аз хьоьга, цара цига хӀу даьд хац суна, Ислам. Валлахи, биллахи, суна хац, аз хьоьга юха яхар, бехк боцу саг ве харц да, цига хьанна бехк бо, хьанна хӀу леладаьд хац суна. Валлахи, хац. Харцонаш йохку. Бехк боцу нах, со тахана бехк боцуш мехкан ваьлла 13 шу да. 317 эггара муха статья Ӏадъелла, покушение на сотрудника полиции. Эггара муха статья Ӏадъелла, со мехкан ваьлла 13 шу ха яьлла. Де хӀама доцу цхьаккха. Харц да из, из мурда харц, из ховш суна. Сайн ховш да хӀама харц да, сайн ца ховр харц да. ХӀа, Мухьаммад Ханбиев ву хьуна укх чу вагӀаш, юха, Даудов ву хьуна укх чу, Мухьаммад Ханбиев ву хьуна. Хьачувала, Мухьаммад Ханбиев, за себя скажи, он, Шамиль не хочет, хьан меттахь къамел де беза боху. За себя скажи, хьачувала. Из именно де хьуна, из хьачувала, из дац, любой должен хӀама, аз яхар цунга хьачувала яхар аз. Он же может это зайти, маьрша саг ма вий из, маьрша саг ма вий из. За Кадырова цу боабаь болуш болу нах, шен гаргара нах, хӀинца оха Мухьаммад Ханбиевн гаргара нах дӀабигаб Кадырову лично. Кадырова, тӀаккха из хӀама нийса хетий хьуна, цуьнан цӀера кхалнах дӀабигаб оха Мухьаммад Ханбиевн Кадырову. Суна бен бац яхар аз, Ислам. Я не видел, я не знаю. Я здесь, он это знает. Цо из дац аьлла ал, пусть он выйдет в эфир и скажет, что это неправда. Уже хӀама, хьай Дала Къуръанца бакъ ду болуш. Бакъ дац аьлла ал цунга. Не первый, пусть он это скажет. Аз уж даже хӀама дарий, кхалнаха яр да вож да. Кхалнаха, пусть он это скажет, бакъ дац аьлла. Цунах аз ответить да, кхалнаха яр да аьлла, Дала Къуръан ду бе, оцу уверен ю. Ай, вот я. Бусса са гухьа, бусса са гухьа, Дала Къуръан ду бе, са ма. Ай, массарна ховш хӀама да из, дукха хьо вахарг. Из ховш ховш, бӀаьгге хьахаза саг латташ хила вециг, хьо латташ хила вециг, непосредственно хьо шарӀе хьавий хов. Ай, пайхамарс Дала салам-маршалла хилда. Хьо шарӀе хьавий хов. Бусалба саго тешал дича. Иштта аьлар. Иштта аьлча, бусалба дича тешал, тӀаккха ма, дӀа чу зина даьтта, дӀа вар вуш. ДӀа чу де, хьамашка, дӀа чу кхиг доккху. Бусалба дин да из, Дала хьо дукха вахавар. Когда тешал, бусалба дино кхо теш хила веза, зина дича. Масала, хьан цӀа хьадуьйцуш ду, подобный хӀама ди, то есть, веса хила веза. Из веса хила веза, но Ӏа хьадуьйцу подобный хӀама ди, из хьан виъ теш волуш, Дала Къуръан ду ваиш волуш, из хӀама дале, из хьан никъ ба. Суна дайн дац яхар, хьан вел хьан хьокхуле хӀама, Ӏа суг аьлча, хьан вел хьан далшан Дауд. Хьо дӀадала хӀама дац, я не знаю, не видел я это. Сайн ца дайн Дауд хӀама, аьллар, йохур, хьан аьллар хьоьга? Исламас аьллар суг. ШарӀано, дино дина, цунах корта, то, бакъло, тойиг меца цунах. Харц ца такхор муха цунах, суна ган деза, суна дайн дац, а буьйцу нах Ислам. Хьоьга хоттун аза, Алджаркиев ИбрахӀим яхар вари вай вийца? Из нийса вийна вий? Нагахь санна, Далла къайле цӀанйойла цунна, сан устаз виъ дезахочун цу цӀий Ӏадатта причастен волуш, из вийна вале нийса вийна ву, хьан вийна вац, вийна ву дела. Ну, билгал хой хьуна цо, из вийна ву, вийна вац. Цу дочу аьлла, нагахь санна вийна вале, вопрос, ИбрахӀим вари из, ИбрахӀим. ХӀа, аьлла, Далла хура. ХӀа. ХӀа, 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 хӀа. Цу дочу ма аьлла аса, нагахь санна аз яхац хьуна вийна ву, вийна вац. Нагахь санна вийна вале, пхьена саг вужий, вай ворхӀе дахар хьадехка, дӀа схьа а вужий саг. Ӏа дуцар Ӏадат да я бусалба дин да Ӏа дуцар, со ваккхетац со. Бусалба динца хьо саг вийна вале юха могадеш ду хьуна, Ӏадатаца могадеш ду хьуна. Саг ву, хьан саг вийна вале юха цӀий цӀа да, могадеш ду хьуна. ДӀа цӀа да. Шакъа правилах. Да, да. Нагахь санна, действительно, долу ду, со дий дац 100% хац, я там не был и не видел. Слухаш мака. А слуха тӀе тежа, са ала бакъо яц, хьан аьлла, шарӀано хьан велла ву, яр мишта хьан аьлча, цунна дӀадолу хӀама хила деза суна. Аз действительно долу долуш, цу бехк боцу саг вийна вале, тӀаккха хӀара сага ши лехар ма кор. Са кхин хатта гӀертар именно Батал-Хьаьжин мурдех долу хӀама дарий хьанца, иза хьома йира ваш Мухьаммад Цани, Ханби Мухьаммад Цани. Яр, сабар дела. Батал-Хьаьжи, из дӀа мишта веанав, из али шият, ты, наверное, лучше знаешь эту историю, чем мы. ДӀа мишта веанав. Ссылка ухаш дӀакхалхав, Дала гешт долу. Дала гешт. Аз яхун, Дала геч долу цунна, Дала къинхетам болу цунна, аз яхун. АллахӀ Дала шахӀиди даржа лакхваккхал иза яхун аз. Аз шахӀиди даржа лакхваккхал хьан яха аьнна хет хьуна? Бакъ оле хан дер, Дала къинхетам цунна йойла цунна. Дело не в этом. ЦаӀ, шолгӀа дуккха дуьхьа хьуна хало лайна, керстанах дуьхьа мехка ваьккха, иштта дӀакхалха, иштта. Хьан ваьккха ву керстанах мехка? Из ваьккха ву-кх, со бакъ оле улун дер. Бакъдар хьан ала хьан, Шамил, вай ла ма ду, мы ж, ну, ахьа аьлча суна, а аьлча ши бусу дин лел дац аьнна, ши бусу дин бахьан долуш, бакъ оле хилар ваьккха. Но не только это. За что его? Сун из ма хан. Абарг Зелимхана, гӀазкхашна дуьхьал ваьнна жо, Абарг Зелимхана, гӀо-новкъостал деш ву аьнна, махках ваьккха. В 1911 мехках ваьккха из, его сослали. Да. 1914 году-кх из. Да. Цига дӀакхалхав-кх из. Да. Ай, хьан ала из тӀаккха, иштта, за то, что он боролся за независимость, гӀазкхашна дуьхьал ваьнна. Тахан хьо, хьан, масала, хьо Батал-Хьажи мурдех ву. КхидӀа бу хьан, да, Бобри баха ба, Батал-Хьажи мурдех. Да. Ас къест бу цунна, Хьажи мурдех вале, балла вале. Ӏаьдал болх вахара, суна тахана предатель ву хьуна из, салафит ву яхаш вале, Да. Батал-Хьажи мурдех вале, Хьажи мурдех вале. Ас къест бу цунна, чтобы ты знал. Тахана оаш хьанз именно, цара, хьо-м Ӏаьдал белхо вац, алхьамдулиллахӀ, хӀаьта. Но хьан йолу позици шун оаш вуьцуш волу Батал-Хьажи вий, цуьнан хила йолу позици. Это как небо и земля. Он отдал жизнь за независимость. Он отдал жизнь. Батал-Хьажи мӀаьра ца кхочуш, Батал-Хьажи мӀаьра цуьнга ца кхочуш, Батал-Хьажи ма ву, саг лаг ву, цуьнан мӀаьра цуьнга ца кхочуш. То, что цуьнан взглядаш, политический взглядаш, цуьнан противоречит ду яха ас шун взглядаш. Ваши взгляды противоречат. Хьан аьлча, он боролся, цу гӀазкхашна дуьхьал ваьнна волу сага гӀо-новкъостал деш, Абарг Зелимхана гӀо-новкъостал деш. Цу хана ламаз ца дайташ, Сибре Ӏокхуллуш, балха хӀама тахана хьуга ламаз дайта, марха кхобуьйту, Далла дукха вахар ду. Хьо Сибре вуьгуш саг вац. Вай цхьана дийнахь хьалха нохчий, ламазе нохчий, ламазе фи нохчий гӀалгӀай. Ламаз ца дайташ хан бац из волчу хана. Это 1911 год. Ламаз ца дайташ хан, это Сибре Ӏобугуш, это 1944 год, да, а дуцар. В 1911 году ламаз даьтта, марха кхабац. Не, ас фа, су фа ву хьуна, тахана цхьана дийнахь хьагулдаь, Сибре даха вай, нохчий гӀалгӀай дерригаш хьалха. Тахана вай Сибре кхуьуш нах бац, вайга ламаз дайту, вайга марха кхобуьйту, маьждиг дайту, хьуьжар дайту. АлхьамдулиллахӀ, дахий вай нормально. Аз яхаш йолу позици мишта ю, Ислам? Хьан деби вай, нохчий, гӀалгӀай, кӀезиг къам ду вай яхарс. ЦаӀ хуьлий вай, дахий вай, кхоана 9-10 миллион цхьа вай чӀогӀа до, цаӀ ду вай, тахана кегийчех кхун бу яхарс. Уьш бобайта бацар вай, уьш хӀаллакбайта бацар вай, уьш чубухкур бацар вай. ДӀа са даха дара вай, деба дара вай, дин Ӏамда дара вай. Бай дезалаш дуьхьана, дуккха дуьхьана, образование лугара вай. ХӀаллакбайта бацар вай. Цхьана нохчий къонахчун, цхьана нохчий къонахчун, ай, тахана нох ма бобий, тахана мичча хана дуьхьа, цхьа хӀама хилча, чӀогӀа дала, цхьаъ дадда, тахана хьан деба дара вай, хьан чӀогӀа дара вай. ЦӀий ухтар дацар вай. Нохчий цхьа кхалсаг, нохчий цхьа маӀсаг, гӀалгӀай цхьа кхалсаг дуьхьана хӀаллакдайтиг яцар вай, килгаш дайтиг дацар вай, бобайта бацар вай, цӀераш еттиг яцар вай, хӀаллакдайта дацар вай, даха дара вай, дахий вай яхарс, хӀама яхац ас. Ваха безам болча, ваха меттиге, са ваха у дуьне чам бац, вал волсеча, вал меттиге яхарс. Са дуьхьана, вал веза яхаш позици яц, са ваха веза яхаш. Нагахь санна дийшаш нах ваха везац, вал веза яхаш. Единогласно барт той, ца тетежа ару гусу се дегӀа хиттарза. Дийшаш нах массане хьаъ меттиг хуьлий. Ца хуьлий блогериг, общественникс аьнна, цхьа Ӏахин, цхьа дийшасагас аьндар аьнна, ца тетежа Дала бакъо лу цунна, хӀаллакхалла, хӀаллакхалита бакъо лу цунна. Нах йоху хьоьга царна гӀазкхашна кӀал ваха йиш яц. Суга ман дац, Чумаков Хьамзат, Ӏийса уггар чӀогӀа гӀалгӀай мехка, сунта бочарик, уггар гӀурба бу, нах бу, цара мехац суга. А здесь я тебе, смотри, даже я скажу, здесь я тебе даже оправдание даю в этом вопросе. Хьан лу ас хьуна аьлча, цу дийша наха бехк бу иза, реально. Цу Чумакови бехк бу иза, цу ЦӀечу Ӏийсай бехк бу иза, кхидӀа болчара бехк бу иза. Бакъдар дӀа ца дуцуш, харцдар дуцуш. ХӀанз я зӀамсаг, я Шамил зӀамсаг, Ӏехаваьв оаш, ма-дарра дийцича. Ӏехаваьв, у Кадырова е царех, шена вежарий хеташ, из-за вашей пропаганды, ош бакъдар дӀа ца валаш. Цига шуна иза ала бакъо еций, аьтто беций, хьан яхача, харцдар мукъа ма дуц. ТӀаккха хиджрат де, ара даьлла, бакъдар дӀаала, нийса яхъял шаби в этом плане. Бакъдар дӀаала, динца дӀаала, декъа обязан бу. Обязан ву, то что. ТӀаккха, хьажал, Ислам, царца уже отношения, а хьо мел хьанца Кадыров из вож. Са ух даьтта бу ода цхьан сага зуламе вац. Со масна открытый ву со, масница связи йис. Сунта волчинци, ваччинци. Дела у Рамзанца агӀарцан хьа связи тхун хьо визца ва сага, цуна некъ бот. Хьажал, хьажал, Шамиль. Уккъаз яздаьд хьуна яр. Яр ву хьуна, Мухьаммад Дауда ву хьуна, лорд 0,95. Садулаева и ему подобных мы уничтожили, йох, потому что они враги нашего народа. Убивали простых людей из-за того, что они работали учителями в учреждениях или в структурах, принесли вторую войну. Ахин, опыш буццо. Абдул-Халим Садулаев массарна вовза, абсолютно бехк боцуш волу сага никогда пӀелг этта воцуш, даже кадыровцаш цаьрга тешал деш. У, шен хьан йох, шен бо бепаш йох цо. Эхь ца хеташ, он открыто это говорит. Вот видишь, Ислам. Ух, дала, хьо харц ву аьлла, дала ца, ух, чу ву. Ислам, хьажал, аз юха а дуьхьа, саг харц вен ош холча, хӀукм де, шарӀ де, тӀаккха ма ала шу вац, саг харц вен. Иштта удул хьама. Серьёзный вопрос. Хьаз вай яккхой. Нийса вису, со нийса вац, хьа ажа дик да, хьажал, нийса са позиция яц. Хьал. Хьо шарӀ деш саг муьйхьа динина чӀо. Ас хьоьга ях, иштта сага хьамди дес аьншта, шарӀан хӀукм де долу, хьамас дӀаттежа адда аз молочинге. Ас хӀукм де дийци, фуд мал ца хож де. Ала къоста доцуш. Хьа ошибка фи хойн, Шамиль. Хьо ас тахк безам болуш вац, ты не хочешь разбираться. Ты слышишь, что убивают? Хьажал. Смотри, ты слышишь, ас тов масал доалдыр кон, ты стоишь в комнате, где режут, убивают, кровь хлещет направо, налево. А иштта я шила дакъайла, бӀаргаш дакъайла, я ничего не вижу, ничего не слышу, это не моё дело, моя хата с краю. Даже если кто-то убивает, вы сами должны разбираться, яхаш къамел дуа. Дигда. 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 Эш цу нах бабж ва саг дуьхьана, соцвиж вис. Или просто болтать вагӀа вес, или соцвес, устеп саг. Нах бабж. Хьайг далуш дар дед, если дал йоху, пайхамарс билгал дяккха. Если ты можешь рукой остановить, если не можешь, хотя бы словом говори, йо. Пайхамарс Ӏабла некъ бац, пайхамарс. Ас бла бац, пайхамарс Дала салам-маршал хилда, Ӏабла некъ бац. Это его инструментарий. Хьажал, Ислам, ас олуш долуш ду, хьан дарий, ас саг ма ве, сага зулам де, ас оле, эгге хьалха, уза а дуьхьун, цигича а дуьхьун, маснахьа а дуьхьун. Ас уза безам бе, цхьанахьа ола ола, шунахьа ца ош, цхьа шолгӀа ца ош, эгг вац, позиция иштта. Ас оле маснахьа ал десса, ца оле цхьанахьа ца ош Ӏе весса. Ас ца да. Уггар тужай уже, бусу странашка, уггар тужай, буснах бабиш метти тагана стен хьатя бах, хьадишанаха, алмаха. Цудачи ислама, вай дидез хӀотт аьнна ялча, тхьо аз ма алара, бартаца, вай никъе фетан чу дохуш бу, гӀалаш нохчи никъе фетан чу дохуш бу нах, иш совс бара, баген цан аьнна мишта Ӏаян штепар. Дош ала, объединиться де, ца Ӏаш хала, ниш. Объединиться на чём? Объединиться на чём? Объединиться де дес дуьхьун, къовсамаш доцуш, дахьа удаш, чай молуш. Ца бух хал ма биз, на чём? Бух, да удаш, хьай чай молуш. Дела хьай дуьхьун, деба-дебаш, дахьа са новкъосталуш, иза идеология, яхас, на какой идеологии мы должны объединиться? Бусу динца, бусу динца дахшнах тахци. Бусу дину, гӀаскхаш, в данном случае, духьал довла йоху вайга. А тхо царна духьал хьан йохуз, ва Ислам, дишаш хьан яхац зяг аз. Ва Ислам, хьо диша вац хьо. Хьо диша саг вац, Ислам. Ас хьо дӀаях, ви имам, ви имам. Цу Чумаковас, ЦӀечо Ӏийсас, хьан цӀух чувахаш волу лордас, ши да вахлас, тысячи ма бийш. Цар хьан алцус, хьадул иман дац цар, хьадул венал дац цар, ва Дай мне сказать, дай мне сказать, Шамиль. Ви имам ви, цар йоху. Все они это говорят. Е пайхамарс, Дала салам-маршал хилда цунна, могадех дац иза. Е сахьабаш могадех дац, Дела реза хилда царна. Е табиинаш, е первый бо учёныш, Дела реза хилда царна, масала, могадех дац иза, хьарам да иза яха. Ва Ислам, ца тысячами дишашна хьадол динал иман, хьекъал, цхьа хьан дац цар? Ай, за рубежом баш, деш къамел. Они говорят это. Они, потому что Дика да, Ӏабуш бо дийшанах би, царна Дала яхаш до закон ду важнах, или ди хьуна Ӏадал яхаш до закон ду важнах. Ва, есть те, которые боятся, а есть те, которые предатели, хьанзе Не боятся, 10 000 некъе саг ви не боятся. Валла, 10 000 некъе цхьаъ хан, итт хан, ткъа хан. Вообще, ну где они? Я, сун хозаш бац же, мича. А их часть убили, часть сидит в тюрьмах, часть сидит за границей и говорит. Со хьан сазам, Ислам, хьан со интернет тӀехкхе ву, хьан сазам а дыккха последние 10 лет. Су сазам? Бац я. Ну, хьан сазам чу, хьан цу ичча последние 10 лет. Сом сазам я, вот. Иштта сун бен бац, сун бен бац, Ислам. Хьа точка зрения иштта ле, хьуга дину, сайр муха хала хьа точка зрения, со царна духьал ваьлла, хьо духьал вал ала бакъо хьа яц хьа, Ислам. Ала йиш вац хьо. Бусу дину де дац. Хьан со хьуна тӀетовжуш вац, со бусу дийшачу наха тӀетовжуш ву, бусу дийшачу наха ладугӀу ас. ЛадугӀу ву со, гӀалгӀай мехкан дийшачу наха ладугӀу ас, нохчийн мехкан дийшачу наха ладугӀу ас. Суна цара позици важнагӀ е, цара Дала дина хьадуьйцу важнагӀ да. Блогераш а, общественникаш а аьнна долуш ду хьамал тысяча раз важнагӀ да суна. Цара хьадис хьадолу ду. Вай шина мехкаш ма со дийша цара Ӏилма хувцан. Вай ца ховш бац, цу доцчу цара хьаяхар из да, дахар дар вай, хӀаллак хир дар вай, лад дацар вай, цхьаъ хир дар вай, яр хир дар вай, йох. Ас хьуга ма алара, Ислам, сага цхьа гӀуллакх леладаьдар аьнна, саг динчуьра а вогӀуш вац. Аса Рамзанна цу бусул саг ву, ламаз ду, сун бусул саг, тхуна ву вошал даьлла саг ву иза. Тахан хьо дӀа тӀе води, тахан со цӀа води. Хьан ву а къонаха, тахана сун хьан хьокху сун вац Россия, оха хьуна обеспечить ю хьуна, ваха лела меттиг. Хьан ву ала сун кхин къонах вовзац. А сун денал ду саг дукха вес. Ай, да, а ши тӀом болчу цуьнца тӀом леладе ва, Ислам. Дика деза. Хьуна лично делча долу. Цу доцчу яха аз, бусул наха муха дур аьлла, со дин вали, Палестин дехьа боккха гу, динена гу баккха деса, баккха бац, просто саг мака вац. Беназира Хамидова яхаш яр кхалсаг. 2020 в октябре, 13 октября цара похитить я. Кхоша, дийша ханна, ханна ва, Ислам, тахан бабаш латта нах, сегодняшний день, каждый день бомбят ва, Ислам. Да, али, то хьай дукха. Идрис Черхигов яхаш, Рамзан Кадыровн гаргара волуш, лично пытать яй хьо, берах йолуш яр хьуна иза, дуцуш тӀом беций. Ай, къа деций цунна, цара пытать бу, в данной секунде, в данной минуте. Ислам, мас мичахь тӀе, нах мичахь чубехкаш, нах мичахь бабац удине, субханаллах. Ай, субханаллах. Ай, иза мел дерриш зуламхой бу яхаш. Цу доцчу массанхьа мичахь ал деза яха ас олли, ай, массанхьа Кадыров, Кадыров. Хьо яхац ас. Со ву аз вуьцу, со ву аз, ас олли тӀе хьуна, цхьа Кадыров аьлла, цуьнан хьалаьцна. Ас ца гуш, ерриш гуц цунна, Палестин хӀаллакьеш гуц цунна, Афганистан хӀаллакьеш гуц цунна. Бусу динет кхин хӀу гуц цунна, именно цига гуц цунна. Из нийса ма дац, олли, массанхьа ала деза. Ай, тӀаккха массанхьа, хьан цига аьнна дий, Палестинах аьнна дий? Хеттас. Аьнна, хьан аьнна дац из? ТӀаккха хьан цӀа гӀарех ала, массанхьа. Дера, а дакх суна, хьан яхаш, бомба Ӏача, бомба гуц суна, ва, Ислам, суна гуц бомбаш, сан цигаш мишта оал аз. Я не видел, цига бомбаш Ӏачаш, бомбаш, бӀаьрг гуц суна, белхаш, когаш дӀаухташ, корташ дӀаухташ, ва, дини орца да, из гуц суна, ер гуц суна, Ислам. Суна гуш хӀама дац, хьан дуц. Суна из хьан гуц хой хьо, Шамиль? Потому что ты просто не, потому что ты не хочешь это видеть. ХӀана аьлча, если ты это увидишь, тебе придётся против них пойти, и ты придётся покинуть зону комфорта тебе. Вот здесь Са зона комфорта яц, цу Германи вахаш ву, саггара хӀама Ӏеш вац цу, я ахча деза цунна, я бохуш. Цхьа хӀама деза цунна, Дала хьадан цунна, АллахӀагара, цунна мел долуш долу рузкъа ваха лела АллахӀагара ду сан, АллахӀ воцчуьнга саггара хӀама Ӏеш вац со, саггара хӀама дехаш вац со. Ваха меттиге, вай меттиге, ахча до, бохуш, цхьа хӀама деза цунна оха дуьнен тӀера. Дала суна набахта дийгӀаьрга набахта гӀур гу со. Дала суна депорте отар, депорте гу суна. Дала уза ваха суна рузкъа ваха гу со. АллахӀо сен дечна раьза ву со, хӀама деза цунна оха дуьнен тӀера. Со кхийтар. Суна еза цунна, суна цуьнга комфорт еза цхьана саггара. Фу комфорт йина суна? Со Дала кхалчара цу карийрус къамел де саг вац со. Со Дала кхалчара юьхь луъу саг бӀаьргина саг вац со, телевизор макан. Даудовца ма даьдий ас къамел? Даудовца даьд ас. Даудовца ас къамел даьд. Къамел даьд. Тхуна вошал даьд цара, тхан устаза ден вошал даьд цара, маьждигаш даьд цара. Ший царна хӀама даь волу саг зяха аза, шей хӀама цӀа да. Ший дов долчу ший дов дахье, пхьа болчу пхьа цӀа ба, тӀом болчу тӀом дӀабе, ва ислам. Нет, вай тӀом бе бохки, вай тӀом бе дохки ислам, у динес бе без вай тӀом яхаз. Динес бо саг ца, цхьа карийро лаьца ца беш. Айс динес бе боч бою, тӀом цхьанна тӀехьа иштта вагӀа цу дач, иштта са позиция. Со динес бе вал тӀом яхи а, вала ас хьо мешать дац ислам. Со сай цӀа а ваха, Ӏаха валт уж гӀаст. Дала дикачнат волхьа, ислам. Дала маьждиг волхьа. Дала аьтта боху, ас хьо гучча хьо, мугӀу яхац ас хьо. Иш ар ма баха яхац ас хьо. Иш ар бохи ас хьо, духьал йиги яхац ас хьо. Аьтту халпхьа, маьждиг лулхьа. А сун духьал йиги яхча, фу де деза ас да? Это решать тебе. Хьан, ну, ас хьан иза мий деций, со дуьхьал фу де деза? Ӏахин де, Аллахь, къинтӀе вал со хьуна, я туха ас хьуна. Хьан иза иза дуьхьал, это твоё решение. Кхийтир хьуна, кхийтир хьуна. Хьукмаш хилча, со дийша ца хилча, со просто гражданский. Хаттар вара со, яр декъал волу, Аллах Дала шахӀиди даржа, лакхарчу даржа ваккхалла, БатӀал-Хьаьжа вий, цуьнан къонгаш, цуьнан къонгаш дӀа мишта беанаб? Мала вара, например? Ӏийса, Муса вара моццу цуьнан. Ӏийса, Муса. Со тулан вецахь, цӀераш дагахь яц суна. ЦӀераш фер цара. Цхьаъ Къурейш ву. Кхин? Кхин дагахь вац суна. В 20-х годах цхьаъ е, в 30-х годах е шиъ е расстрелять ваьлла хьуна уьш, гӀазкхий Ӏедало. Повесить ваьлла моццу цхьаъ, вужу расстрелять ваьлла. Цара бехьа болуш болу декъ хьажа, БатӀал-Хьаьжас бехьа болуш болу декъ хьажа, хьанца ош дӀахьош болу декъ хьажа. Ас хьуна хьанца бехк боккхуш, хьо цхьа сийсаз ваккхийта яхаш хӀума дац хьуна ас. Ас Ӏабуц нах кхочуш бац, ас сразу яхар. Ӏабуц бу нахага, со аьттехьа кхочуш бац, Ӏабуцарш, олеш, оле гаргалнаха, цуьнан дезал къонахий бан Ӏабуцарш, со Ӏабуц бу, къонах, хьо дӀабахана бу, къонах. Хила деза, иштта къонахий хила деза вай, яхар ас. Вай да, цу мо болчу нахага хьаьжча дац вай. Вай да, но цу мо болчу нахага хьаьжча дац вай. Ладно. Фуд вай къонахчо дехар, фуд вай, Ислам, вай къонахчо дехар, фуд вай. Дахаш, леладеш, дукха фуд вай къонахчо дехар. Ладно, да. Цхьа Кадыров, цхьа Кадыров ден, сацаш дине соцу долуш дале, валлахи, биллахи ден, со хьуна тӀехьа ма, дине тӀе ма лер дӀасоцу белхьана, буснах бабиш, керстанах бабиш, Палестин, Ирак. Баста, Кадыров сацучун, соцу баста. Цу дочу яхаз ислама, сун дайн дале хьал нах бабиш, аз валлахи адду хьуна, уз нах бабиш, вей сун хьуна, ма баби нах, зулам дахьера, вей вац, сун цвей чалиш яц. Ци дайн долуш хьам. Ну, хьуна дайн долуш хьам дарий, ас хьуна цо припест йигас, хьуна дайн долуш ма ала яха дац ас. Последний хаттар ду сан, цу гӀазкхаш тахана дуьхьал тӀом беш бо, хьан цӀа баха, я цӀа арабулуш бо, кегий нах бий хьан селхан самар дийна дара, массара Карабулаке, Ингушетии, арабулуш бо, кегий наха, царна, цар, как ты к ним относишься? Нейтрально или негативно? Да, аз цунна ответить дан дац. Ага. Всё. Хьан дан дац, хой хьан аз? Хьан дан дац, хой хьан? Цунца худо цу хӀума деш. Сунаш къонахий хет. Хотя я не призываю людей выходить, хьан аьлча, тахана низ бац вайга. Но араваьллачох, цу гӀазкхаш дуьхьал араваьллачох, Аллах Дала шахӀиди даржа боху, лакх боху, Аллах Дала. Са ал мо дац хьан, аз мо да, дац хьан, мо да олуш, цхьам бе дин, цара ал мо хила деза наха, цхьам гуш хила веза со, реально. Не телевизорш гӀо доцуш, реально бӀаьргаш хила веза со. Беггетах, Шамил. Дика хьама хьадыж ва ислам, саг ви молла вале, гӀазкхи вале, бусу вале, ви дика мо дар хьадыж ва саг, вайшини гаргал вале, дявиш ва вале, ваш вале, из мо ва хьан. Мо хьам хьалил болуш нах, Аллаху каму доккхал, Аллаху декъаз бохал, дика хьама хьалил болуш нах, Аллаху аьтта бохал. Иштта ца позиция. Амин, амин, амин. Так, соцу вай. Хорошо, да. Всё хорошо. Аз сугара цхьа хьуна халхийта хӀама дали, я аз хьуна цхьа вас яли, къинтӀера вала абсолютно. Цхьа хӀама да, да, хьай точка зрения, ца, се точка зрения, да, хьай просто хитта вай кхетий, вай дай хьай, фат хьажа, вай гӀолда наха шайца, ши вуй дигга наха. Усугуф йох адда, усугуф йох адда. Та кхасага ши дал корт бигӀа, вайн диша нах дехар даса хьоьга, цхьа дехар даса, аз тахан даь долуш долу къамел, цхьа тасса ца дитар, а цунах уйла йичхьана хуьлий, хьайга тахкалуш долу хӀама а тахкача для себя. А даь долуш долу къамелах, аз со цхьа тахка хьожург ву хьуна. Иншаллах. Аллах Дала бусалбанех барт цхьаъ болба. Аллах Дала нийса долу хӀама чӀогӀа долда вай, цхьаъ долда вай, барт цхьаъ болба, харц долу хӀама вайна юкъе дӀа а доккхалда. Харц долу хӀама вайна Аллах Дала геч долда, вайна юкъе мостагӀий дӀабохалда, вай общий бусалбанех мостагӀий Аллах Дала эшо болба, совцо болба. Амин. Иштта аьлла, аддакъас, соцдедакъас. Аллах Дала реза хуьлда шуна. Аллах Дала реза хуьлда, массо а бусалба диканца гулдой. Хьалха бисна. Ва алейкум салам ва рахматуллах.